පුතාලා හැමෝටම සුබ දවසක්. අපි අද කතා කරන්න යන්නේ ප්‍රැක්ටිස් පේපර් 5 එක. ඒකේ අපි MCQ 10ක් දීලා තියෙනවා ළමයි. හරිද? එතකොට ඔය questions ටික අපි කතා කරමු. මම පොඩි brief review එකක් ඔයාලට මේකේ උත්තරත් එක්ක හදලා දෙන්න යන්නේ. ඉතින් ඔයගොල්ලෝ මේක බලලා ඔයාලගේ own review එකක් හදාගන්න. හරි හදලා ඒක මේ ඔයාලගේ paper collection එකට දාලා තියාගන්න. දැන් term test එකක් ලඟ වුණාම නැත්නම් අපි හිතමු A level ලඟ වුණාම නේද? බලන්න තියෙන්නේ මෙන්න මේ වගේ ඔයාලා ලියාගත්ත review and questions. හරි? ඉතින් ඒ ටිකෙන් ඔයාලට මුළු syllabus එකම ආයෙ මතක් කරගන්න උනත් පුළුවන්. right. ඒතකොට මේ paper එක හදලා තියෙන්නේ ඔයාලගේ first 3 lessons focus කරලා. ඒකේ සමහර area තමයි මේකේ touch වෙන්නේ. ඉතින් අපි discussion එකට යමු. right. first question එකේ තියෙනවා කියලා අහනවා which of the following statement is true? Right? There are 5 statements are there. So you have to select the correct statement. Right. එතකොට අපි ගමු first එක. The smallest charge that any particle bear is 1.602 into 10 to the power minus 19 coulomb කියලා තියෙනවා. හරිද? එතකොට දැන් අපි දන්න particles මතක් කරගන්න. දැන් particle එකකට තියෙන්න පුළුවන් පොඩිම charge එක මෙන්න මේකලු. right? එතකොට අපි දන්න particle එකක් තමයි atom එක කියන්නේ. මේ මුළු හැම දෙයක්ම හැදිලා තියෙන simplest individual independent particle එක තමයි atom එක. හරි? ඒතර atom එකක් විදිහට ගත්තොත් hydrogen, helium වගේ කට්ටිය ඒගොල්ලෝ neutron. හැබැයි අපි දන්නවා atom is consist of subatomic particles. example එකක් විදිහට ගත්තොත් proton, neutron, electron තමයි අපි කතා කරන basic subatomic particles ලා කට්ටිය. හැබැයි ඊට වඩා තව කට්ටිය ඉන්නවනේ. ඔයගොල්ලෝ theory classes වල අහලා ඇති. meson, positron ගගා එක කට්ටිය තව ඉන්නවා මේ atom එක ඇතුලේ. දැන් උතරිනුත් subatomic particles වලින් ඔයාලා ගත්තොත් proton has a +1 charge. හරි? and electron there is a -1 charge. ඔහොමනේ අපි කියන්නේ O levels කාලේ එහෙමනේ. neutron එකට charge එකක් නැහැ කියනවා. හරි? එතකොට අපි electron එක proton එක අපි -1 charge, proton එක +1 charge කිව්වට ඇත්තටම මේ charge එක -1 +1 නෙමෙයි. right? ඒතර ඔයගොල්ලෝ A levels වල ඉගෙන ගන්න smallest measurable charge එක measure කළේ මෙන්න මේ electron එකට. right? ඒක measure කරපු scientist තමයි රොබර්ට් මිලිකන්. එයා යාගේ oil drop experiment එකෙන් මෙන්න මේ charge එක හරියටම calculate කරා. ඒකේ value එක තමයි මේ තියෙන්නේ. right? I think ඇත්තටම electron එක negative charge නිසා මේ value එක වෙන්න ඕනේ -1.602 into 10 to the power minus 19 coulomb කියලා. right? එතකොට atom එකක් විදිහට ගත්තොත් අපි ගමු hydrogen atom එක. hydrogen atom එකේ H11 කියන isotope එකේ atom එකක් ගත්තොත් එයාගේ proton එකයි electron එකයි ඉන්නවා. එයාට neutrons නැහැ. right? එතකොට මේ atom එක විදිහට hydrogen ගේ එක neutral වෙන්න නම් proton එකට අර electron එකේ charge එකට equal and opposite charge එකක් තියෙනවා. right? එතකොට proton එකේ charge එක වෙන්නේ plus මෙන්න මේකේ ඉතුරු value එක 1.602 into 10 to the power minus 19 coulomb. right? ඉතින් ඒ නිසා මෙන්න මේ statement එක අපිට ගන්න පුළුවන් correct statement එකක් විදිහට. ඔයාලට ඒක තේරුණාද? හොඳට හිතලා බලන්න. දැන් අනිත් හැම charge එකක්ම මේ අපි ගන්න fundamental charge එකේ multiplications. දැන් example එකක් විදිහට ගත්තොත් ඔයගොල්ලෝ ගන්න sodium අපි sodium ගන්න නැතුව magnesium ගමුකෝ. magnesium 2+. දැන් magnesium 2+ හැදෙන්නේ කොහොමද? magnesium atom එකෙන් 2 electrons remove වෙලානේ. right? එතකොට එයාගේ charge එක වෙන්න ඕනේ අර remove වෙච්ච electron දෙකේ charge එක වෙන්න ඕනේ. නැද්ද? එතකොට මෙයාගේ ඇත්තම charge එකේ නම් value එකක් විදිහට ගත්තොත් plus 1.602 into 10 to the power minus 19 into 2 coulombs වෙනවා. මෙන්න මේක තමයි ඇත්තටම magnesium 2+ වල charge එක. ඉතින් මම අර කලින් කිව්වා වගේ අනිත් හැම charge particle එකකම charge එක වෙන්නේ මේ fundamental charge එකේ multiplications. ඉතින් ඔන්නෝකයි first statement එකේ explanation එක. ඉතින් මම පොඩ්ඩක් ඕක ගැන explain කරේ වැඩියෙන්. මොකද මේක තමයි මේ question එකේ answer එක වෙන්නේ නේ. අහන්නේ true statements. එතකොට දැන් අපි normal practice එකේදී කියනවා මෙහෙම answer එකක් ගත්ත ගමන් අනික් අතට නවත්තන්න හොඳ නැහැ. right?
ඊළඟ ස්ටේට්මන්ට්ස් ටිකත් කියවලා බලන්න. මොකද මේ ස්ටේට්මන්ට්ස් wrong නේ. හරිද? උතන 4 ස්ටේට්මන්ට්ස් තියෙනවා. ඒ හතරම වැරදි. ඒතර ඕකේ එක්ස්ප්ලනේෂන් එක ඔයගොල්ලෝ තේරුම් අරගෙන තියාගන්න. මොකද එතනත් වෙන්නේ අහපව් අර ඔයාලා ඉගෙනගත්ත තියරි ඒරියා ටික අහපව් ගිහින් බලනවා. දැන් එක්සාම්පල් එකක් විතර ගත්තොත් අපි සෙකන්ඩ් එක ගමුකෝ. X-rays are negatively charged කියලා කියනවා. එතකොට X-rays ඔන්න ඔය ස්ටේට්මන්ට් එක ඇයි වැරදි කියලා ඔයාගෙන් ක්වෙස්චන් කරා. හරි. එතකොට දැන් හිතමු ළමයට මේක මතක නැහැ. X-ray එකේ charge එකක් තියද නැද්ද කියලා පොඩි doubt එකක් එනවා. එතකොට ඔයා ගිහිල්ලා බලන්න ඕනේ මොකද්ද? ඔයාගේ තියරි පොත අරගෙන බලනවා මේ X-rays කොහෙද ඉගෙන ගත්තේ. ආයින් ගිහිල්ලා පොඩි එක කියවලා බලනවා මේක හරිද වැරදිද කියලා. එතකොට ඔයා අර මේ පැසිව්ලි කරන්නේ අහපව් අර ඉගෙනගත්ත තියරි ටික රිවයිස් කරන එක. තේරෙනවද? අපි ඔය වැඩේ කරන්න ඉඳගත්ත කියන්නකො මේසයක් ළඟ පාඩම් කරනවා කියලා හිතාගෙන කොච්චරලා ඉන්න පුළුවන්ද නේ? maximum 15-20 minutes ඉඳි ඊට පස්සේ ඔන්න නැගිටලා යන්න හිතනවා මොකක් කරේ වැඩක් වෙන දෙයක් කරන්න හිතනවා. ඒ ඔය අපේ හැටි අපේ human nature එක. ඒක ඔයාටත් common මටත් common. හරි. ඒ වුණාට මේ වගේ වැඩක ඉන්වෝල්ව් වුණොත් right මේක පොඩ්ඩක් වෙනස් නේ. ඉතින් එතකොට ඔයාලට ඔටෝමැටිකලි මේක වෙනවා. හරි. එතකොට question ටික කරගෙන යන ටාගට් එක හිතේ තියාගෙන තියරි පොත් එහෙම මෙහෙම පෙරලලා බලනකොට ඔටෝමැටිකලි මෙමරයිස් කරන එක, පාඩම් කරන එක, ස්ටඩි කරන එක ඔය ඔක්කොම වෙලා ඉවරයි. right. ඒකයි අපි කියන්නේ පුළුවන් තරම් questions කරන්න ඒවට රිවිව් ලියන්න කියලා. right. අපි second statement එක කතා කරමු. X-rays are negatively charged කියනවා. දැන් first එක හරි නම් මේ හැම එකක්ම වැරදි වෙන්න ඕනේ. අපි කතා කරලා බලමු මේ මේවා වැරදි කියලා. හරි? දැන් second statement එකේ තියෙන mistake එක තමයි එයාලා X-rays are charged කියනවා. negative හෝ positive හෝ මොකක් හරි charge එකක් තියෙනවා කියලා කියනවා. එතකොට ඒක ළමයි ඇත්තටම වැරදි. ඇයි? මොකද X-rays කියන්නේ electromagnetic radiation එකක්. හරි electromagnetic wave එකක්. දැන් electromagnetic waves වල charge particle නෙමෙයි යන්නේ. එතන යන්නේ photons. right? ඔයගොල්ලෝ දන්නවා quantum theory එකේ photon විදිහට තමයි energy transfer වෙන්නේ. right? එතකොට මේ photons වලට charge එකක් නැහැ. එතකොට X-ray එක විතරක් නෙමෙයි නේද? electromagnetic spectrum එකේ තියෙන ඕනම කෙනෙක්ට visible light, UV, gamma ඕන කෙනෙක් right? ඒගොල්ලන්ට charge එකක් නැහැ. right? no charge. ඊළඟට third statement එක බලන්න. ඒකත් ඔය අපිට second එකටම link කරන්න පුළුවන්. එල කියලා තියෙනවා gamma rays are deflected in the presence of magnetic field. right? magnetic field එකක deflect වෙනවා. ඒ කියන්නේ අපි දැන් project කරොත් එහෙම gamma rays එක පැත්තකට යන්න. එයාලා කියන්නේ යන ගමන් පොඩ්ඩක් angle එක වෙනස් කරගෙන හැරිලා යනවා කියලා. deflect වෙනවා කියලා. හැබැයි ඔයාලා කල්පනා කරලා බලන්න මේක ඇත්තද කියන theory වල. මේක වැරදි නේ. gamma rays deflect වෙන්නේ නැහැ. එතකොට දැන් අපි නිකම්ම මතක තියාගන්න හොඳ නෑ gamma rays deflect වෙන්නේ නෑ, අරයා deflect වෙන්නේ නෑ, මෙයා deflect වෙනවා. අර එහෙම මතක තියාගන්න යන්න එපා. අපි මේකට හදාගමු අර හොඳ statement එකක්. එතකොට ඒක මතක තියාගෙන අපිට පුළුවන් දෙන ඕන එකක් deflect වෙයිද නැද්ද කියලා compare කරන්න. මෙන්න මේකයි කතන්දරේ. හරිද? මොනවා හරි particle එකක් deflect වෙන්න නම් maybe it is electrical field or magnetic field. හරි ඕනම field එකක deflect වෙන්න නම් එයාට charge එකක් තියෙනවා. charge එකක් නැත්නම් ඒ particle එක deflect වෙන්නේ නැහැ. ඔයාලා මතක් කරගන්න cathode ray experiments ටික. අර මුල් කාලේ කරන්නේ. ඒ experiments වල cathode rays were deflected in electrical field as well as in the magnetic field. In an electrical field, how did they deflect? In an electrical field, cathode rays were gone to the positively charged plate because cathode rays are negatively charged. Actually, මොනවාද මේ cathode rays කියන්නේ electrons නේ. ඒ විදිහට deflect වෙනවා. දැන් magnetic field එකක් දැම්මම මොකද උනේ cathode rays වල? They deflected perpendicular to the magnetic field. Right, in the direction of the other negative particles move. අර ඒ direction එක හරියටම හොයාගන්න ඔයාලට left hand rule එක දාලා බලන්න පුළුවන්. right, ඉතින් ඒ වගේ charge particle එකක් නම් තමයි ළමයි deflect වෙන්නේ. එතකොට මේ statement එක වැරදි. අපිට අර මම කියපු එක ලියා ගන්න පුළුවන් නේ. To deflect in electrical field or magnetic field, that particle must be charged. But gamma rays, there is no charge. Not only for the gamma X-ray on a kenik, right? They don't have any charge, therefore they don't deflect in any electrical or magnetic field. It's very simple, right?
Now let's go to the fourth statement. A beta particle which was targeted to the nucleus of an atom is strongly repelled. දැන් නියුක්ලියස් එක ගත්තොත් නියුක්ලියස් එකේ charge එක මොකක්ද? නියුක්ලියස් එක ඇත්තටම තියෙන ළමයි consist of protons නේ. ඕනම නියුක්ලියස් එකක at least one proton වත් තියෙනවා. නැද්ද? දැන් හයිඩ්‍රජන් ගන්න අර උඩ ලියලා තියෙන එයාට one proton තියෙනවා. protons and neutrons. But ඕනම නියුක්ලියස් එකක මම මෙතනට අදාළ නැහැ. but මේක එනවා statements විදිහට MCQ වල. ඕනම නියුක්ලියස් එකක ළමයි නියුට්‍රෝන තියෙනවා. එහෙම කිව්වොත් එහෙම any nuclei bears neutrons. right? එහෙම කිව්වොත් ඒ statement එක වැරදි. මොකද දැන් ඔයාලට පේන උඩ හයිඩ්‍රජන් එක. හයිඩ්‍රජන්ගේ මේ isotop එක. අපි ඔකට කියන්නේ protium කියලා නේ. protium isotop එකේ neutrons නැහැ. right? ඒ හින්දා මේ නියුට්‍රෝන තියෙනවා හැම එකකම කිව්වොත් එහෙම වැරදි. right? හැබැයි දැන් මෙන්න මේ ස්ටේට්මන්ට් එක එක්ස්ප්ලেইন කරොත් එහෙම මේක කියන්නේ ළමයි නියුක්ලියස් එක ගැන. right? the nucleus එකේ definitely there must be protons. දැන් මේ proton නිසා nucleus එක always positively charged. මේ positively charged nucleus එකට ඔයා beta particle එකක් target කළොත් project කළොත් right? so එතකොට ඔයා හිතන්න ඕනේ එහෙනම් මේක attract වෙයිද repel වෙයිද කියලා බලන්න beta particle එකේ charge එකත් හිතන්න. දැන් beta particles අපි කියනවා ඒක equivalent to electrons. so එහෙනම් එයාට තියෙන්න ඕනේ relative charge එකක් විදිහට -1 charge එකක්. දැන් ඔක ඇත්තටම අර පළවෙනි එක explain කරපු විදිහට පොඩ්ඩක් හිතලා බලන්න. මම මේ -1 කිව්වට ඇත්තටම මෙයාගේ charge එක කීයද? ඇත්තටම -1.602 into 10 to the power -19 coulomb කියන අර ටිකක් අර කියන්න අමාරු ලියන්න අමාරු වැලියු එක තියෙන right. ඉතින් ඔක අපිට අර use කරද්දි ලේසි වෙන්න තමයි relative charge එක විදිහට -1 කියන එක දාගෙන තියෙන්නේ. හරි. so however ඉතින් මේ දෙන්නටම charges තියෙනවා. beta particle එක negatively charged, any nucleus එක ඕනම nucleus එක positively charged. එතකොට මේ දෙන්න project කළොත් beta particle එක nucleus එකට project කළොත් මොකද වෙන්නේ? repel වෙයිද attract වෙයිද? එතකොට ඒකත් හිතලා බලන්න. ඒතර ඒක පොඩි කාලේ knowledge එකෙන් එන්නේ නේ. positive repel වෙනවා. right? ඊළඟට negative repel වෙනවා. but positive negative opposite charges මොකද වෙන්නේ? ඒගොල්ලෝ attract වෙනවා. ඒ නිසා තමයි මේ statement එක අපි ගන්නේ wrong කියලා. මොකද beta particle should be attracted to the nucleus because it is having a negatively charge and nuclei is having a positively charge. Right. Then last statement. Naturally stable isotopes of a certain element are radioactive. Then ඕක ළමයි generally අපි වැරදි කියලා ගන්නේ. දැන් example එකකට ගන්න naturally තියෙනවා. එහෙම නැත්නම් stable කියන්නේ කොහොමද naturally තියෙනවා කියන එක තමයි. right? ඒ isotope එක radioactive වෙන්නේ නැහැ. මොකද radioactive කියන්නේ ඒක අපි relevant වෙන්නේ for unstable nuclei. දැන් unstable කට්ටිය stable වෙන්න තමා ළමයි radioactivity කියන principle එක තියෙන්නේ. right? What is radioactivity? Radioactivity is the phenomena that unstable nuclei releases energy and particles for the sake of their stability, for the sake of gaining stability. right? හිතන්න unstable nuclei එකක් අපි commonly ඔය radioactive කිව්ව ගමන් ඔළුවට එන්නේ uranium වගේ කට්ටියනේ නේ. ඒගොල්ලෝ විතරක් නෙමෙයි ඕනම element එකක radioactive isotopes ඉන්න පුළුවන්. right? දැන් carbon ගත්තොත් C614 ඔයගොල්ලෝ අහලා ඇති. right? දැන් අපේ මේ hydrogen ලියලා තියෙන්නේ උඩනේ. එයාගේ radioactive isotope එක තමයි H13 කියන එක. tritium. right? ඒගොල්ලෝ මොකද කරන්නේ? unstable නිසා එහෙම ඉන්න බැහැනේ nature එකේ unstable වෙලා. එයාලා try කරනවා stable වෙන්න. stable වෙන්න නම් අර unstable වෙන්න reason එක වෙච්ච දේවල් නැති කරගන්න. right? එකක් තමයි යාගේ අර තියෙන heavy mass එක nucleus එකේ. අර එක particle ගොඩක් තියෙනකොට අවුල්. මේක unstable. ඒතර මොකද කරන්නේ? යාලට පුළුවන් එක එක beta decay මොනවා හරි alpha particle decay එකක් මොනවා හරි කරලා ඒගොල්ලෝ එයාලගේ mass එක අඩු කරගන්නවා. ඒකත් එක්කම automatically charge energy එකත් release කරගන්නවා. එතකොට මොකද වෙන්නේ? අර unstable එක්කෙනාට පුළුවන් stable වෙන්න. right? එහෙනම් stable වෙලා ටික ටික වෙන isotopes වලට ඒක convert වෙනවා. කො වෙන element එකකට උනත් convert වෙන්න පුළුවන්. right? එතකොට මේ naturally stable කට්ටිය ඒගොල්ලෝ radioactive නැහැ. මොනවායි principle එක.
non radioactive. මම මේකට additionally පොඩි graph එකක් දෙන්නම්. මෙන්න මේ graph එක හොඳට study කරන්න. right? අපි මේ axis එකට දානවා protons, මේ axis එකට දානවා neutrons. මේක nuclide graph කියලා කියන්නේ. නම nuclide එකක් කියලා කියන්නේ. nucleus එක consider කරලා අපි element එක ගැන හිතුවොත්. right? එතකොට දැන් අපි හිතමු carbon nuclide එකක් කියන්නේ carbon ගේ nucleus එක. right? අපි අර යා වටේ ඉන්න electrons ටික ගණන් ගන්නෙ නැහැ. මේ nuclide graph එකේ ළමයි හැම වෙලේම මෙන්න මේ line එක ගැහුවොත්. right? මේකේ එන්නේ proton ගානට neutron ගාන equal වෙන situation එක. දැන් example එකකට ගත්තොත් මේතෙන්ට අපිට දාන්න පුළුවන් මම මේ ලිව්වේ carbon 612 කියන එක. ඒතර carbon 612 එක stable නේ. එහෙනම් මේ අපි ඇඳපු straight line එක right x equal y වෙන්න ඇඳපු line එක මෙන්න මේක stable කට්ටිය represent කරනවා. එතකොට මේ line එකෙන් deviate වුණා. ඔයාලා හිතන්න මේ පැත්තට එනවා එක්ක මේ පැත්තට එනවා right? අන්න ඒගොල්ලෝ තමයි unstable කට්ටිය වෙන්නේ. right? then for example අපි ගත්තොත් carbon ගෙම මෙන්න මෙහෙම මාක් කරත. carbon 613 නේ මේ dot එකේ carbon 613 කියත හැකි මෙතන තියෙනවා කියත හැකි carbon 614 එක. ඒ වගේ අර ඕකෙන් deviate වුණොත් unstable වෙනවා. ඉතින් පොඩ්ඩක් ඕකත් මතක තියාගන්න. stability unstable ද නැද්ද ඒක decide කරද්දී ඕක useful වෙනවා. දැන් අපිට elements ටිකක් දීලා තිබ්බොත් මේකෙන් unstable එක්කෙනා කවුද stable එක්කෙනා කවුද කියලා decide කරන්න කියලා. يعني යාලගේ atomic number එකයි mass number එක ඔක්කොම දීලා තියෙනවා නම් එතකොට ඔයගොල්ලෝ බලන්න proton ගාන neutron ගාන අතරේ තියෙන ratio එක. මෙන්න මේ ratio එක මේක ලේසි calculation එකක් වගේ පොඩ්ඩක් divide කරලා බලන්න. මේ ratio එක අපි හිතමු greater than 1 or less than 1 වුණොත් එහෙම අන්න ඒක එතකොට unstable වෙන්න ඕනේ. unstable වෙන්න ඕනේ. මොකද ඔය කියපු විදිහට stable වෙන්නේ මොකද්ද? neutron over proton ratio එක 1 වුණොත් තමයි. clear? මේ විදිහට හිතලා බලන්න. නැවන මම additional දේවල් ගොඩක් කිව්වා මේ question එක ගැන. ඉතින් ඔයාලත් ඔන්නෝම question එකක් අරගෙන නිකම්ම answer එක හොයලා නවත්තන්න නැතුව හොඳට review කරන්න. ඔයා ඉගෙන ගත්ත දේවල් මේකේ කොහොමද apply වෙන්නේ? මට තාම මොනවද මේකේ මගේ හදාගන්න දේවල් තියෙන්නේ කියලා study කරන්න. right අපි යන් එහෙනම් ඊළඟ question එක. right now let's look at the second question. The group of ions or molecules with 3 repulsion units around the central atom. Right, they are given several molecules. So by examining them, we have to decide how many repulsion units that each molecule or ion contain. හරි. එතකොට ඔයාලා මේකේ central atom එක අඳුරගෙන මේවා වටේ තියෙන repulsion unit ගාන count කරන්න. right. එතකොට ඒකෙන් ඔයගොල්ලෝ අහන්නේ repulsion units 3 ගානේ තියෙන හැම එකටම repulsion units 3 ගානේ තියෙන්නේ මොන answer කේද කියලා තමයි ඔය අහන්නේ. right. ඉස්සෙල්ලා question එක හොඳට තේරුම් ගන්න. දෙපාරක් විතර කියවලා ටිකක් කල් යනකොට මේවා හොඳට ඔළුවට එනවා. right. මුල් කාලේ ඉතින් චුට්ටක් වෙලාව අරගෙන මේ papers කරන්න. මේක අලුත් දෙයක් නේ ඔයගොල්ලන්ට නේ. right. එතකොට repulsion unit කියන්නේ මොනවද? ඔක්කොටම කලින් ඒක කතා කරලා ඉන්න තැයිනේ. right. ඉතින් මම එක example එකක් විතර ගන්නම්. මෙතන එකක් ඇඳලම. right. අපි ගමු කවුද NH3 ගමුකෝ. NH3 ගේ Lewis structure එක මෙන්න මේ විදිහට එන්නේ. right. එතකොට මෙතන ඔයගලන්ට පේනවා නේද? මෙන්න මෙහෙම තියෙනවා electron pair එකක් on the top of nitrogen. right. අපි ඒකට කියනවා lone pair of electron කියලා. එතන pair එකක්. right. ඊට පස්සේ මේ තියෙන්නේ යාගේ bonds. එතකොට මේවට අපි කියනවා bond pair electrons කියලා. right. එතකොට එතන bond එකක්. එතනත් 2 electrons තියෙනවා. right. එතකොට දැන් මේකේ central atom එක තමයි ඔන්න nitrogen නා. because ඒක තමයි හරියට මැද ඉන්නේ. එයා වටේට තමයි ඔය hydrogen lone pair එකයි තියෙන්නේ. එතකොට මේ repulsion units කියන්නේ මෙන්න මේ lone pairs and bond pairs වලට. මොකද්ද ඔකට reason එක? නිකන් හිතලා බලන්න අපි ගමුකෝ මෙන්න මේක nucleus එක කියලා. මේක වටේ electronsම නිකන් collect වෙලා ඉන්නකොට ඒගොල්ලෝ මෙහෙම එක ළඟ ඉන්න හදන්නේ නෑ නේද ළමයි? මොකද electrons they are negatively charged. ඒතර ඒගොල්ලෝ එහෙම එක ළඟ ඉන්න හදන්නේ නෑ. ඒගොල්ලන්ට එහෙම ඉන්න බෑ නේද?
ඔයගොල්ලෝ දන්නවා similar charges are repelled from each other. එක වගේ charges repel වෙනවා. එහෙනම් මේගොල්ලෝ අපි හිතමු මේ repulsion units කියලා අපි ගන්න මෙන්න මේ electron collection තුන ඒගොල්ලෝ repel වුණොත් කොහොමද arrange වෙන්නේ? මෙන්න මේ central atom එක වගේ වටේට මෙන්න මෙහෙම පුළුවන් තරම් ලොකු distance එකක් තියාගෙන ඒගොල්ලෝ arrange වෙන්න ඕනේ. clear? එතකොට බලන්න අපි කියනවා මේකද trigonal plane arrangement එකක් කියලා. 120 degree angle to each other හිටියොත් තමයි ඒගොල්ලන්ට අර repulsion එක minimize කරගන්න පුළුවන්. නේද? ඉතින් ඔන්න ඔකයි උතන කතන්දරේ. ඒකයි මේ lone pairs and bond pairs වලට අපි repulsion units කියලා කියන්නේ. මොකද when they present around the central atom, they try to repel themselves because all are negatively charged. right? එතකොට central atom එක උනත් කැමති එයා වටේ ඉන්න මේ negative charge කට්ටිය පුළුවන් තරම් stable arrangement එකක ඉන්නවා නම්. මොකද එතකොට තමයි මේ molecule එක stable වෙන්නේ. නැත්තම් මොකද වෙන්නේ? එහෙම molecule හැදෙන්නේ නැහැ, කැඩිලා යනවා. clear නේ? හරි පොඩි සරල concepts තියෙන ළමනවා. කොහොම ඔයගොල්ලෝ පොඩි කාලේ අර මේවා base එක ඔයාලා ඉගෙනගෙන තියෙන්නේ. ඉතින් ඔයාලා හැමෝම දන්නවනේ negative repel වෙනවා, positive repel වෙනවා. නේද? opposite charges attract වෙනවා. ඔක ඔක්කොම දන්නවා. ඉතින් ඕකම මෙතෙන්ට ගෙනහල්ලා අපි ඔයාලට apply කරවන්න ඕනේ. ඒකට තමයි මේවා තේරෙන්නේ. right මම මේකද කියන්නේ කියලා මම හිතන්නේ ඔයාලට ඔළුවට යන්නේ නැති. right එතකොට repulsion units means ළමයි lone pair and bond pair. right එතකොට අපි පොඩි statement එකක් දාගමු. right these repulsion units are arranged around central atom to minimize their repulsion. So these arrangements are called as electron pair geometries. Right? Electron pair geometry. So there are several electron pair geometries, right? If you are having two repulsion units, then linear arrangement, 180 angle to each other in. Then if you are having three repulsion units like this, you are having a trigonal planar geometry, so 120 angle to each other. So but once you are having four repulsion units, like in the ammonia example, no longer you can keep them in the same plane. right? එතකොට 364 වලින් බෙදලා 90 angle කියලා කියන්නේ පාන්නේ 90 degree වෙන්නේ. ඊට වඩා හොඳ arrangement එකක් තියෙන අපි 3D හිතුවොත්. ඔයාලා tetrahedral එකක් වගේ ගන්න. ඒ tetrahedral එකේ vertex වල ඉන්නවා ඔයගොල්ලන්ගේ repulsion units ටික. එහෙම දැම්මොතින් ඔගේ හොඳ අර 90 degree වලට වඩා ලොකු angle එකක් repulsion units අතරේ maintain කරන්න පුළුවන්. right? That's what we call as tetrahedral geometry. So in tetrahedral geometry lamai, the angle between your electron pairs will be 109.5 degrees. යන්නේ වගේ ඒක ටිකක් අර 90 degree වලට වැඩි නේ ළමයි. ඉතින් ඒක stable. ඒකයි concept එක නේ. ඉතින් පොඩ්ඩක් ඔහොම මතක් කරොත් when you are having 5 repulsion units, we call it as trigonal bipyramidal geometry. හරි ඔය පොඩ්ඩක් බලන්න දැන් ඔහොම. Then when you are having 6 repulsion units, we call it as octahedral geometry. right? ඒ වගේ අර repulsion unit ගාන වැඩි වෙන්න එයාලා අරගන්න arrangement එක geometry එක වෙනස් වෙනවා. ඉතින් ඒක scientistලා හොඳම geometry එක decide කරලා තියෙන්නේ. right? දැන් ඔය වගේ එහෙනම් මොකද්ද repulsion units එක කොහොමද අපිට relevant වෙන්නේ කියලා දැන් idea එකක් ගත්තා. දැන් මේකේ answer එකට යන්න. right? ඉතින් මේකේ answer එක තෝරන්න නම් ඔයාලා මේ හැම molecule එකේම Lewis structure එක ටක් ගාලා මතක් කරගන්න ඕනේ. දැන් ඔයාලා අපි හිතමු මේක grade 12 තාම first term ඉන්න ළමයෙක් නම් සමහර විට ඔයාට මේවා දැක්ක ගමන් හිතා ගන්න තාම බැරුව ඇති. ඒ වෙලාවට ඔයා මොකද්ද කරන්න ඕනේ? Lewis method එක මතක් කරගෙන Lewis method එකේ විදිහට මෙයාගේ Lewis structure එක ඇඳගන්න. ඇඳගෙන ඒකෙන් ඔයා repulsion units ගන්න ගන්න. right? හැබැයි හිතන්න ඔයාගේ 13 වලට ගියා කියලා. එතකොට මේවා ඇඳින්න එහෙම බෑ. හරි? එතකොට ටක් ගාලා මේක මොලිකියුල් එක visualize කරගෙන ඒකෙන් repulsion units ගන්න අරගන්න. right? එතකොට ඔයාලා මෙහෙමයි ටික ටික improve වෙන්න ඕනේ. ඒකයි වැඩි. right? එතකොට මම මේ හැම මොලිකියුල් එකක්ම ටක් ගාලා මෙතන ඇදලා තියන්න. ඒතර අපිට ඊට පස්සේ discuss කරන්න පුළුවන්. මම ආයමත් වතාවක් කියනවා මේක ළමයි අඳින්න ඕනේ නැහැ. right? අඳින්න නැතුව මොලිකියුල් එක visualize කරගෙන repulsion units ගන්න හිතන්න. එතකොට within seconds ඔයාලට answer එකට යන්න පුළුවන්.
right ළමයි බලන්න ඔන්න molecules ටික screen එකේ තියෙනවා first answer එකේ ඉඳන් අපි කතා කරගෙන යන් දැන් මේ විදිහට Lewis structures ගත්තම බලන්න central atoms වටේ තියෙන repulsion units ගාන කීයද කියලා. ඔයගොල්ලෝ අහන්නේ repulsion unit 3ක් තියෙන කට්ටිය කවුද කියලා. right? ඒතර first answer එකේ boron ගත්තොත් ඔයාලට තියෙනවා fluorine 3ක් එක්ක single bonds 3ක් හදලා තියෙනවානේ. එහෙනම් bond pair එකක් කියන්නේ repulsion unit එකක්. එහෙනම් මෙතන තියෙනවා repulsion units 3ක් boron වටේ. right? There are 3 repulsion units around boron. Right? In this molecule, this iron, around iodine, you have 3 lone pairs and 2 bond pairs. Right? එතකොට අපි කොට එක ලියමු. Lone pairs there are 3 and bond pairs there are 2. So altogether you are having 5 repulsion units. Likewise, around this carbon, you have 4 repulsion units. දැන් තේරුණානේ කරන විදිය නේද? ඒ වගේ අපි එහෙනම් අනිත් අයගෙත් ඔය ටික බලාගෙන යන්න. Around this nitrogen, you have 4 repulsion units, 1 lone pair and 3 bond pairs. Right? Around this boron, again, you have 3 repulsion units. Around this oxygen in water molecule, you have 2 lone pairs and 2 bond pairs. So altogether 4 repulsion units. Then you come to this one, right? So when you look at the SO3, lamai, you are having a double bond also. Right? Double bond එකක් තියෙනවා. ඒකට ඩබල් බොන්ඩ් එකේ සිග්මා බොන්ඩ් එකයි 5 බොන්ඩ් එකයි කියලා දෙකක් තියෙනවා. හැබැයි අපි ওই දෙකම කන්සිඩර් කරන්නේ එක යුනිට් එකක් විදිහට. හරි we consider the both sigma bond and double bond as a one repulsion unit. හරි මොකද ඒ දෙන්නට දෙන්න රිපෙල් වෙන්න බෑ ළමයි. එහෙම වුණොත් එහෙම බොන්ඩ් එක බ්‍රේක් වෙනවනේ. Right? So we consider them to be a one repulsion unit. So around sulfur here altogether you have 3 repulsion units. ඊට පස්සේ මේ H2CO3 වල කාබොනික් ඇසිඩ් එකේ central atoms තියෙනවා ළමයි තුනක් හොඳේ carbon, oxygen and this oxygen. එතකොට around the carbon you have 3 repulsion units. And but around oxygen you have 4 repulsion units. Then again around this sulfur you have 3 repulsion units. So අපිට මේකේ ආන්සර් එක විදිහට ගන්න ඉතුරු වෙන්නේ මේ third එක. හැබැයි අපි එතනදී පොඩක් ඔය question එකේ තවුලක් තියෙනවා, right? නැද්ද? ඔක්සිජන් උත් ඉන්නවනේ central atom එකක් විදිහට. ඒ නිසා ඔක්සිජන් උත් consider කළොත් repulsion units around oxygen you have 4 of them. 2 lone pairs and 2 bond pairs. ඒ නිසා මේ question එක තිබුණා නම් හොඳයි. කොහොමද? CO3 2- විදිහට තිබුණා නම් that's very good. එතකොට hydrogen දෙක remove වෙනවනේ. Then no longer oxygen becomes central atom, right? එතකොට oxygen is peripheral. ඉතින් ප්‍රශ්නයක් වෙන්නේ නැහැ. ඔය විදිහට තිබුණා නම් question එක තව ටිකක් හොඳයි. So ඉතින් අනිත් answers වලත් අපි consider කරොත් 4 repulsion units, 4 repulsion units, 4 repulsion units නේ. Then here you have a single electron, right? So ඒකත් අපිට unit එකක් විදිහට count කරන්න වෙනවා. So there are 3 repulsion units again, 4 and 5, right? So මෙන්න මේ last එක ClF3 T-shape molecule එකක්, right? IBr2- මෙන්න මෙතන එක trigonal bipyramidal geometry එක linear molecule එකක්. ඒ වගේ හොඳට මේක practice කරන්න. අර මම කලින් කිව්වා වගේ මේක අඳින්නේ නැතුව molecule එක දිහා බලලා මෙහෙම එකක් ඉන්නේ කියලා ඔයාලට හිතන්න පුළුවන්. ඒක ගමම්ම count කරන්න පුළුවන්. ඉතින් අන්නේ level එක වෙනකන් මේක practice කරන්න. Right. ළමයි අපි එහෙනම් බලමු third MCQ එක. The number of electrons in the outermost energy level of palladium atom. Right. So atomic number එකත් ඔන්න දීලා තියෙනවා 46. Right. Then palladium අපිට උගන්වන්නේ නැහැ එහෙම කියලා මේක නිකන් ඉන්න හදන්න එපා. අපි මේ කොහොම හරි කරන්න try කරමු. අපිට atomic number එක දීලා තියෙනවානේ. දැන් යාලා atomic number එක දුන්නේ නැතත් ඔයාලට exam එකකට දෙනවා periodic table එක. ඒකෙන් atomic number එක හොයාගන්න පුළුවන්. right? ඉතින් මේකේ question එක ලේසි වෙන්න ඔන්න atomic number එක දීලා තියෙනවා. right. එතකොට අපි මොකද කරන්නේ? ඉස්සෙල්ලාම මෙයාගේ configuration එක ලියලා බලමු නේ. ලිව්වට පස්සේනේ අපිට outermost energy level එක හොයාගන්න පුළුවන් නේ. දැන් අපි energy levels විදියට ගත්තොත් first energy level, second energy level කියලා එහෙම තියෙනවා. ඔය energy levels වල sub energy level තියෙනවා නේ. SPD කියලා. ඊට පස්සේ sub energy levels ඇතුළේ orbital තියෙනවා.
දැන් S නම් එක orbital එකයි P නම් orbital 3යි ඒ වගේ තියෙනවානේ. එතකොට electrons ඇත්තටම fill වෙලා තියෙන්නේ ඔන්න ඔය orbitals වල. ඒතර මේක නිකන් අර ලස්සනට arrange කරපු අපි කියනවා මේ address එකක් වගේ කියලා. නේ මෙන්න මේ city එකේ මෙන්න මේ street එකේ මෙන්න මේ number එක තියෙන ගෙදර. අන්න ඒ වගේ අපිට හරියටම point කරන්න පුළුවන් කොයි හරිය වගේ electron එක තියෙවිද කියලා. right? ඒකට අපි configuration එක ලියලා බලමු. ඉතින් configuration එක ලියන්න ඔයාට ඕනේ කරනවා rules තුනක්. right? අපි පොඩ්ඩක් මම නම් ටික කියන්නම්. මේවා theory notes වල බලන්න. First of all you need Aufbau principle. Aufbau principle එකේ කියන්නේ electrons are filled in according to the ascending order of the energy of sub energy levels. right? ඒ කියන්නේ sub energy levels වල energy increase වෙන order එකට electron fill වෙනවා කියලා. මුලින්ම fill වෙන්නේ 1s. ඊට පස්සේ 2s. 2s ට පස්සේ 2p. ඊට පස්සේ 3s. අන්න ඒ වගේ energy වැඩි වෙන විදිහට ඉස්සෙල්ලම electron fill වෙවි යනවා. right? ඊට පස්සේ කියනවා මේ Pauli's exclusion principle එකේ maximum number of electrons that can be kept in an orbital is 2. right? පරිම electron දෙකලු තියාගන්න පුළුවන්. right? දැන් අපි කියන්නේ 1s වල S sub energy level එකක් තියෙනවා. ඒ sub energy level එකේ එක orbital එකයි තියෙන්නේ. ඒක ඉන්න පුළුවන් maximum electron දෙකයි. අන්න ඒක තමයි අපි අර configuration ලියනකොට 1s2 කියලා ලියන්නේ. right? ඉතින් ඔන්න ඔය rule එකයි final එකක් තියෙනවා Hans rule එක. ඒකෙදි නම් කියන්නේ electron fill වෙන්නේ එකම sub energy level එකට electron fill වෙනකොට අපි කියනවා degenerated sub energy levels කියලා, like P sub energy level and D sub energy level. ඒවා ළමයි orbital වැඩියෙන් ඉන්නවනේ. එකට වඩා වැඩියෙන්. දැන් P එකේ ඉන්නවා orbital 3ක්, D එකේ ඉන්නවා 5ක්. ඒගොල්ලන්ගේ sub energy level එක degenerate වෙලා තියෙන orbitals වලට. කැඩිලා තියෙන orbitals වලට. අන්න එහෙම ඒවට electron fill වෙනකොට first of all one per each orbital fill වෙනවා. මුලින් එක fill ලා ඊට පස්සේ තමයි pair වෙන්නේ කියලා කියනවා. ඒක තමයි Hans principle එක. ඒ තුන හොඳට මතක් කරගන්න. I think statements විදිහට MCQ වල උනත් එන්න පුළුවන් A levels වලට. right. එතකොට configuration එකේ ඔය විදිහට ලියාගෙන යනවා. first of all 1s2, then 2s2, 2p6, then 3s2, 3p6, 3d10 and 4s2. දැන් මම බය නැතුව මේ ටික ලියන්නේ මොකද atomic number එක 46 නේ ළමයි. මගේ ඔළුවේ තියෙනවා පොඩි memory එකක්. මෙන්න මේ 4s2 ළඟට එනකන් you have 30 electrons කියලා. electrons 30 ඔතන තියෙනවා. හරි එහෙනම් කොහොමම ලියනවා. දැන් අපේ ළමයි කරන තව පොඩි දෙයක් තියෙනවා. ඒගොල්ලෝ ලියනකොට 4s2 මුලින් ලියලා ඊට පස්සේ 3d10 ලියනවා. ඕකේ වැරද්දක් නැහැ. හැබැයි මෙන්න මේ වගේ questions කරනකොට ඔයාලට වැරදෙන්න පුළුවන්. ඒ නිසා ඔයගොල්ලෝ ළමයි 4s තමයි මුලින් fill වෙන්නේ according to Aufbau principle. but ඔයගොල්ලෝ ඔක ලියනකොට 4s එළියෙන් ලියන්න. මොකද 4s is outer energy level. right? energy පොඩ්ඩක් එයාගේ අඩු වුණාට 4s ඉන්නේ එළියෙන්. ඉතින් ඒක පොඩ්ඩක් පෙන්වන්න try කරන්න. එළියෙන් ඒක තියලා තියෙනවා. හරි? right. ඊට පස්සේ අපි ලියමු ඉතුරු ටික. 30 electrons තියෙනවනේ. now after 4s electrons are going to be filled into 4p. 4p you can occupy 6 electrons. after 4p ඔයාලට fill වෙන්නේ 5s වලට. දැන් අපි ලියමු 4p ඊට පස්සේ 5s fill වෙලා ඊට පස්සේ 4d වලට fill වෙනවා. right? එතකොට අපි දැම්මොත් 5s2 කියලා 4d කීයක් දෙන්න ඕනේ? එතකොට දැන් ඔන්න 38 electrons in a 5s2 දැම්මට පස්සේ so there are another 8 electrons so ඒක 4d 8 වෙන්න ඕන. ඔන්න ඔය විදිහට ලියන්න. නැත්නම් ඔයාලා එක දිගට ලියන් ගියා නම් ඒක පස්සේ මාරු කරන්න. 4s 5s එළියට දාන්න. right. එතකොට ඔන්න ඔක තමයි configuration එක. now tell me ළමයි what is the outermost energy level? දැන් තමයි ඔයාලට ඔක හරියට පේන්නේ නේ. outermost energy level එක you have n equal 5. ඒ කියන්නේ fifth energy level එක ඔතන තියෙනවා. ඒ fifth energy level එකේ you are having only 2 electrons. නෝකයි මේ විදිහට එක අරගෙන තියෙන්නේ. right? ඉතින් අර අනිත් කලින් විදිහට configuration ලියුවොත් හරි නැත්නම් නේද? දැන් අපි හිතමු ළමයෙක් ලියනවා 4p6 5s2 and
4D8 කියලා. මට ඔයාලෝක ලියන්නත් ඇති ඔය වගේනේ. එතකොට ඔයාලට නිකන් දැකපු ගමන් හිතෙන outermost නේ මේ තියෙන්නේ කියලා 8 කියලා සමහර වෙලට සිලෙක්ට් කරා. නැත්නම් fourth energy level එක කියලා sense වුණොත් එහෙම 4s 4p 4d කියන electrons ඔක්කොම add කරලා ඔන්නම් answer එකක් හොයයි. ඒ වගේ ඔයාලට mistakes එන්න තැන් ඕන තරම් මේ question එකේ තියෙනවා. ඉතින් ඔක හරියට කරන්න නම් මගේ advice එක තේරුම් ගන්න. ඔයාලා configuration එක ලියනකොට energy levels තියෙන order එකට ලියන්න. right? මේ විදිහට arrange කරන්න. 4D ඇතුලෙන් ලියන්න. දැන් අපිට ගොඩක් වෙලාවට එන්නේ මෙන්න මේ හරිය ඒවනේ ළමයි. නේද? එතකොට when you are writing the configuration, remember to write 4s outer and 3D inner. okay? මේ විදිහට change කරන්න. so එතකොට answer එක එන්නේ number 2. හරි. අපි දැන් මේ question එකත් බලමු ළමයි. මේ question එකේ අහන්නේ carbon oxygen bond length එක. so you are given 5 molecules and ions. You have to compare the carbon oxygen bond length of these 5 ions and molecules, right? එතකොට මේක කරන්න මේ අපිට අහපව සැරයක් මෙයාලගේ Lewis structures එහෙම ඕන වෙනවා. ඉතින් මම මේ question එක use කරලා ඔයාලට මේකේ තියෙන දේවල් ටිකක් හොඳට explain කරලා දෙන්න. first of all අපි මෙයාලගේ Lewis structures ටික ඇඳගෙන ඉන්න. right මේ තියෙන්නේ මේගොල්ලන්ගේ Lewis structures ටික. right ඔයාලා බලන්න ඔයාලා ඇඳපු ටිකත් එක්ක මේක හරිද කියලා. දැන් උතන carbon monoxide මම පොඩ්ඩක් question එක පටන් ගන්න කලින් explain කරන්නම්. දැන් සමහර වෙලාවට මම දැකලා දෙනවා ළමයි carbon monoxide අඳින්න try කරනවා මෙන්න මෙහෙම structure එකක්. දැන් මේකේ charges නැහැ. right හැබැයි මේ structure එක වැරදි. මොකද්ද reason එක? carbon oxygen nitrogen fluorine වගේ elements second period එකේ elements they must complete their octet. හරි මේ carbon එක වටේ electrons 8ක් අනිවාර්යෙන් තියෙනවා. හැබැයි බලන්න මේ අඳින එකේ මේ purple color එකෙන් ඇදලා තියෙන එකේ carbon වටේ තියෙන electron 6යි electron pairs 3යි. right ඉතින් මදින් there are no 8 electrons. එන octet rule එක violate වෙලා. octet rule එක violate වෙනවා නම් carbon oxygen වගේ කට්ටිය ඒවා Lewis structures නෙමෙයි. because carbon nitrogen oxygen they must follow octet rule. එයාලට octet rule එක follow කරන්න නැතුව බෑ. තේරුණාද? ඒ නිසා they must follow the octet rule. That's why this molecule is wrong. නැත්නම් charges නැහැ නිකන් දැක්කම හොඳයි වගේ පේනවා but it is wrong. හරිද? දැන් මේකේ oxygen ට positive charge එක ආවත් අපිට කරන්න දෙයක් නැහැ. ඒක තමයි ඇත්ත Lewis structure එක for the carbon monoxide. okay? ඉතින් ඒක හොඳට මතක තියාගන්න. will be something important for your exam. right? දැන් ළමයි අපි bond length එක ගැන කතා කරමු. right? දැන් bond length එක increase වෙනවා ඔයාලගේ bond එක single bond එකක් වගේ වෙනවා නම්. right? එතකොට අපි කතා කරොත් එහෙම triple bond එකට වඩා bond length එක වැඩි double bond එකක. ඊට වඩා bond length එක වැඩි single bond එකක. තේරෙනවද? ඔහොමයි bond length එක arrange වෙන්නේ. right? ඒක පොඩ්ඩක් තව explain කළොත් එහෙම හිමීට හිතලා බලන්න. දැන් double bond එකක් වගේ හදනකොට 5 bonds හැදෙන්න ඕනේ නේ. right? 5 bond හදන්න නම් p orbital එකක් ඉතුරු කරගන්න ඕනේ hybridise වෙනකොට. right? එතකොට double bonds තියෙන වෙලාවල් වලට එහෙම මෙයා ගන්නේ sp2 hybridization එක. but single bonds තියෙන වෙලාවට එහෙම මෙයා ගන්න sp3 hybridization එක. ඒ ඔයගොල්ලෝ දන්නවා sp3 hybrid orbital එකක් p character එක වැඩි නිසා sp2 වලට වඩා length එක වැඩි කියලා. right? එතකොට එහෙමත් හිතන්න පුළුවන් يعني triple bond හදනවා නම් එන්න ඕනේ sp hybridization නේද? එතකොට ඒවා sp2ටත් වඩා length එක අඩුයි. අන්න ඒ විදිහට compare කරන්න පුළුවන්. නැත්නම් simply මේ question එකට ඔයගොල්ලෝ triple bond එක short, single bond එක long කියලා ගත්තනම් ඒ හොඳටම ඇති. right? දැන් අපි bonds compare කළොත් එහෙම ළමයි in carbon monoxide you have a triple bond. right? then in carbon dioxide each carbon oxygen bond is a double bond. And then let's take the last one, CH3OH. There you have a single bond. හරි ඉතින් මම මේ molecules ටික ions ටික ගත්තා ළමයි first answer එකේ order එකට. ඒතර මේක තමයි correct answer එකත් එන්නේ. right? අපි කතා කරමු.
දැන් අපිට දෙන්නෙක් ඉන්නවා මැද ඔක්සලේට් and කාබනේට් කියන අයන්ස් දෙක. ඒ දෙකේ කාබන් ඔක්සිජන් අතරේ සිංගල් බොන්ඩ්ස් උත් තියෙනවා. ඩබල් බොන්ඩ්ස් උත් තියෙනවා. ඒතර අන්න එහෙම සිටුේෂන් එකකදී අපි බොන්ඩ් ලෙන්ත් එක කවුද එකපාරට අපෙන් අහුවොත් මේක බොන්ඩ් ලෙන්ත් මේ දෙන්නගේ කම්පෙයාර් කරන්න කියලා අපිට නිකන් ලුයිස් ස්ට්‍රක්චර් එක විතරක් බලලා කියන්න බෑ. එතකොට අපිට තව පොඩි තියරි පාර්ට් එකක් ඕන වෙනවා. නේද? අපිට ඕන වෙනවා ළමයි රෙසොනන්ස් තියරි. ඇත්තටම ඔක්සලේට් අයන් එක ගත්තොත් කාබන් ඔක්සිජන් සිංගල් බොන්ඩ්ස් අත් ඩබල් බොන්ඩ්ස් අත් රියල් ඕසෝන් මේ ඔක්සලේට් මොලිකියුල් එකේ නැහැ ළමයි. right resonance hybrid එකක් නේ ඇත්තටම තියෙන්නේ. ඒ නිසා මේකේ මේ කාබන් ඔක්සිජන් බොන්ඩ්ස් මොකද වෙන්නේ? hybridization එකට ගියාට පස්සේ single bond and double bond in between length එකකට එනවා. right ඉතින් මම ඒක explain කරන්න මෙයාලගේ oxalate ගේ resonance ටික ඔයාලට ඉස්සෙල්ලා ඉඳලා ඉන්න. right මෙන්න මේ විදිහට තමයි මේගොල්ලන්ගේ resonance structures ටික එන්නේ. දැන් ඔයගොල්ලෝ බලන්න there are 4 resonance structures for the oxalate molecule. දැන් මේ situation එකකදී real oxalate molecule එක හැදෙන්නේ ළමයි මේ හැම structure එකක්ම contribute වෙලා. oxalate molecule එකේ මේ තියෙන structures හතරම එක වගේ stability තියෙනවා. මොකද එකක් අනිකෙන් වෙනස් වෙලා තියෙන්නේ bond එකේ location එකත් එක්ක විතරනේ. අනික ඔක්කොම එක වගේනේ. ඉතින් මෙයාලගේ equal stability තියෙනවා. ඒත් අපිට කියන්න පුළුවන් each of these resonance structures are contributing 25% each for the resonance hybrid. හරි මේ විදිහට අපිට ගන්න පුළුවන්. දැන් එතකොට ඇත්ත එක කියන්නේ මේ හැමෝගෙම කලෙක්ෂන් එකක් කියලා මම කියවනේ. ඒතර මේ වගේ අර equally stable resonance හදන වෙලාවට අපිට real molecule එක ගැන පොඩි idea එකක් ගන්න පුළුවන් මේගොල්ලන්ගේ මේ resonance structures ටික ගැන මේ විදිහට බලලා. අහගන්නකෝ. එතකොට අපි calculate කරනවා ළමයි ඔතන දෙකක් average formal charge and bond order කියලා දෙකක්. හරිද? ඒ දෙකෙන් තමයි අපි කියන්නේ real molecule එකේ charge එක කොහොම වෙයිද? real molecule එකේ carbon oxygen bond length එක කොහොම වෙයිද කියලා. right? එතකොට අපි bond order එක මෙතන ගමු. ඒක තමයි අපිට මේ question එකට ඕන වෙන්නේ. bond order එකේදී අපි ගන්නවා ළමයි මේ එක place එකක් select කරගන්න. right? ඉතින් මම මෙන්න මේ place එක select කරගන්නම්. carbon oxygen bonds වලින්. දැන් මේ molecule හතරම contribute වෙලා ළමයි real එක හැදෙන්නේ. ඒ කියන්නේ මේ bond length එකත් මොකද වෙන්නේ? මේ bonds වල mean value එකක් වෙන්න ඕන. මේ mean කියන concept එක ඔළුවේ පොඩ්ඩක් තියාගන්න. right? ඒතර අපි මෙයාට bond order calculate කරලා බලමු. In the first resonance structure there is a double bond. In the second one also you have a double bond. And in third and fourth structures you have single bonds in that selected place. එතකොට මම කියන්නේ mean එකක් ගන්න ඕනි කියලා. ඒ කියන්නේ මේ resonance structures හතරම එක වගේ නිසා තමයි අපිට mean එකක් ගන්න පුළුවන්. දැන් equally stable නැති resonance structures තියෙනවා නම් දැන් සමහරලාට stable එකයි අනිත් resonance එක unstable. ඒ වෙලාවට මේ වැඩේ කරන්න බෑ. හොඳ average එකක් ගන්න බෑ. bond order එකක් හොයන්න බෑ. නේද? ඉතින් bond order එක හොයන්න පුළුවන් මෙන්න මේ වගේ situation වල විතරයි. ඉතින් මට බය නැතුව 4 වලින් divide කරන්න පුළුවන් because all the resonance structures are similar. right? එතකොට මට answer කියනවා 6/4 1.5 කියලා. එතකොට මෙයාගේ bond order එක 1.5. ඒ වගේම ඔයාලා නිකන් හිතලා බලන්න ළමයි කාබනේට්ටත් මට අඳින්න පුළුවන් resonance structures තුනක්. මෙන්න මේ වගේ. හරි? එතකොට ඒකෙත් මම place එකක් select කරගත්තොත් මෙන්න මෙයාව ගන්න. ඒකට ඔය වගේම bond order එකක් හොයාගන්න පුළුවන්. එතනත් mean එක අරගෙන. මොකද කාබනේට් ගේ resonance structures ටික ඔක්කොම එක වගේ. ඒගොල්ලෝ 33.33% එකක් contribute කරනවා hybrid එකට. right? එතකොට in the first structure and second structure I have a double bond. Single bonds, and in the third structure I have a double bond. So ඔය ටික addition කරලා mean එකක් ගන්න තියෙනවා. right? ඒතර 4/3 1.33. ඒතර දැන් ඔන්න ඔය value දෙක compare කරන්න. මේ දෙන්නගේ bonds ගැන හිතනකොට. තේරුණාද මම කියන එක? right? එතකොට ඔයාලට තේරෙනවද oxalate bond order එක වැඩි. right? ඒ කියන්නේ carbonate වලට වඩා oxalate ගේ bond length එක short. නේ? bond දැන් හිතන්න bond order
බොන්ඩ් වල 2 ආවා කියලා. එතකොට ඒකේ තේරුම ඩබල් බොන්ඩ් එකක් වගේ කියන එක. The double bond should be shorter than a single bond, right? එතකොට ඔය value එකත් එක්ක අපිට compare කරන්න පුළුවන්. Right, අපිට මෙහෙම ගන්නත් පුළුවන් ළමයි when bond order decreases the bond length is increases, right? එහෙනම් ඔයාලට තේරෙනවද first answer එකේ විදිහට තමයි මෙයාලගේ carbon oxygen bond length එක වැඩි වෙන්නේ. ඉතින් මේක හොඳ question එකක්. හොඳට study කරන්න resonance වල theories මේකේ තමයි මේකෙන් හොඳට ඔයාලට idea එකක් ගන්න පුළුවන්. තව එක point එකක් මම ඔයාලට කියලා දෙන්නම්. මේ resonance principle එක හින්දා හරිද? දැන් carbonate ගේ වගේ molecule එකක CO bond length එක ගත්තොත් CO bond length එක ළමයි real carbonate වල හැම වෙලේම same length. හරි? දැන් Lewis structure එක ගත්තාම අපිට double bond එකයි single bond එකයි පේන්න තියෙනවා. හැබැයි ඒ වුණාට CO bond length එක resonance theory එක ගත්තොත් CO bond length එක similar. මොකද hybrid එක හැදෙන්නේ අර structures තුනම collect වෙලා. The CO bond length of 3 bonds in carbonate is the same. tat මතක තියාගන්න MCQ point එක. right, අපි යමු එහෙනම් ඊළඟ question එකට. right, now look at the fifth question ළමයි. The correct descending order of the energy of atomic orbital indicated by following quantum sets. right, ඒගොල්ලෝ අහනවා descending order of energy. ඒ කියන්නේ you have to find the electron with the highest energy and then you have to arrange others in the order of their decreasing energy. right, so ඒ විදිහට එහෙනම් මේ හැමෝගෙම energy හොයාගන්න වෙනවනේ. ඉතින් energy compare කරන්න අපි ළඟ තියෙන principle එක තමයි Aufbau principle එක. Aufbau principle එකේ තමයි කියන්නේ electrons are filled to sub energy levels in the ascending order of their energy. Aufbau principle එක අරන් තියෙන්නේ sub energy levels වලට. right, එතකොට ඔයාලා මේ principle එක use කරලා හොයාගන්න මේ දීලා තියෙන electrons ටිකෙන් කාගේද energy වැඩිම කියලා. right, ඊට පස්සේ මේ order එක හදාගන්න තියෙනවා. මම පොඩ්ඩක් quantum numbers ගැන මෙතනදී පොඩි explanation එකක් ඔයාලට කරන්න. අපි ගමු A කියන electron එක. right, in A the quantum number is 400 plus half. now there are 4 quantum numbers නේ ළමයි. first one is N, then L, ML and MS is there. N represents the main energy level. right, ඒකට එන්න පුළුවන් from 1 to infinite ඕන number එකක් එන්න පුළුවන්. first energy level, second energy level ඒ වගේ. right, so N can have 1, 2, 3 like that, any number. Then the second quantum number is there for the sub energy levels. We call it as azimuthal quantum number for sub energy levels. Sub energy levels අපි ළඟ තියෙන ළමයි 0, 1, 2 ඒ වගේ numbers තමයි අපිට එන්නේ. right, එතකොට අපිට තියෙන simplest sub energy level එක S sub energy level. then from 1 P is represented, from 2 D is represented, and from the 3 F sub energy level is represented. I think sub energy level වලට ඔක ගන්නකොට අපි කියන්නේ L value එක equal වෙන්නේ 0 to n minus 1 වෙනකන් කියලා. නේද? දැන් හිතලා බලන්න first energy level එකට තියෙන්නේ 1s sub energy level එකක් විතරනේ. ඒකයි 0 කියන number එක විතරයි ඒකට ගන්න පුළුවන්. right, දැන් ඔයාලා ගත්තොත් second energy level එක 0 and 1 තියෙනවා sub energy levels විතරට. විදිහට. ඒ කියන්නේ S and P sub energy levels. then ළමයි third quantum number ඒකට කියනවා magnetic quantum number කියලා. ඒකෙන් represent කරන්නේ orbitals in the given sub energy level. right, එතකොට ඔකට එන්න පුළුවන් from minus L to plus L including 0. දැන් ඔයාලා ගත්තොත් P sub energy level එක මේකේ තියෙන orbitals තුන අපි represent කරන්නේ -1, 0, +1 කියලා. ඒ වගේ. then the last quantum number, spin quantum number, represents actually the spin of the electrons. එතකොට plus half වලින් එක spin එකක් represent කරනකොට minus half වලින් අනිත් direction එක represent කරනවා. usually අපි plus half දාන්නේ clockwise rotation එකට. anti clockwise
ඉලෙක්ට්‍රෝන එක ස්පින් වෙනවා නම් ඒක -½ කියලා අපි represent කරනවා. ඉතින් ඕක තමයි summary එක. දැන් ඔය knowledge එක ඔළුවේ තියාගෙන මේක දිහා බලන්න. so මම කිව්වනේ ළමයි අපි sub energy level හොයාගන්න ඕනේ කියලා. එහෙනම් ඔයාලට first two quantum numbers තිබුණා නම් ඇති. n and l use කරලා මේක හොයාගන්න. right? එතකොට A කියන electron එක belongs to the 4s sub energy level. B belongs to the 5s sub energy level. C 4p වලට නේ 4p and the D electron belongs to the 3d sub energy level. එතකොට ඔයාලා arrange කරන්න ඕනේ මෙන්න මේ sub energy levels ටික energy වැඩිම එකේ ඉඳන් decrease වෙන විදිහට. right? එතකොට මුලින්ම ඉන්නවා 5s 4s 5s then 4p and 3d. දැන් මේ ටිකනේ arrange කරන්න ඕනේ. so what will be the highest energy one? highest energy තියෙන ළම උතනින් 5s වලට. right? ඊට පස්සේ energy එක අඩු වෙනවා 3d වල 4p වල. right? 4p වලට පස්සේ ඉන්නවා energy අඩුයි 3d then 4s. නොමයි ගන්න. ඒකට relevant electron එක මෙතනින් ඊළඟට තෝරන්නේ. this is B. 4p කියන්නේ ළමයි C, right? and then D and then A. BC DA. answer will be the second one. දැන් ළමයට හිතුම් ප්‍රශ්නයක් ආවොත් කොහොමද මේ order එක මෙහෙම එකපාරටම කිව්වේ කියලා ඒකත් මම තව චුට්ටක් explain කරන්නම්. ඔයාලට පුළුවන් මෙන්න මෙහෙම ලියා ගන්න off bow principle එක ගන්න නම් 1s 2s 2p 3s 3p 3d ඔන්න විදිහට ලියා ගන්න ළමයි. ඔන්න වගේ ලියා ගන්න. දැන් අපිට ඕනේ 5p වලට වගේ එනකන් 5s වලට වගේ එනකන් විතරනේ. ඊට පස්සේ අපි arrow දානවා. සෙල්ලම මෙයා. ඊළඟට මෙයා. කොහොමද යන්නේ ළමයි? ඉතින් ඔය order එක අනුව ගන්න. ඔයාලට තේනවා 5s තමයි අන්තිමටම fill වෙන්නේ. ඊට පස්සේ 5s 4p 3d 4s මේකින් කට්ටිය ළඟ ගානට ඉන්නවා. ඒතර ඔයාලට order එක arrange කරගන්න හරිම ලේසි. මේ විදිහට off bow principle එක ගන්න. right අපි බලමු ළමයි chemical calculation question එක question number 6. මේ question එකේ පොඩි data එකක් අපි change කරගමු. මොකද අපිට නිකන් හිතන්න පුළුවන් convince වෙන උත්තරයක් ගන්න නම් ඒ data එක අපිට වෙනස් කරගන්නම වෙනවා. හරි පස්සේ ඔයාලට ඒක තේරෙයි මම කියලා දෙන්නම්. දැන් මේකේ density එක දීලා තියෙනවා නේද ළමයි? ඒකේ දීලා තියෙන 1.1 gram per decimeter cube කියලා. හැබැයි ඕක aqueous solution එකකට තියෙන්න පුළුවන් density එකක් නෙමෙයි නේද? මොකද pure water වලත් density එක කීයද? pure water density එක 1 gram per cubic centimeter. නැද්ද? නැත්නම් 1 kilogram per cubic decimeter. අන්න ඒ වගේ නේ යන්නේ. එතකොට ඒ විදිහේ unit එකක් මිසක මේක එන්න බෑ 1.1 gram වෙන්න බෑ. decimeter එකක්ම එච්චරක් බර වෙයිද නේද? ඉතින් ඒක වෙන්න බෑ. මේක gaseous වල state එකේ density එකක් වගේ. අන්න ඒක මම කිව්වේ මේ data එක පොඩ්ඩක් අපි change කරගමු. මේක cm cube කියලා හදාගන්න. per centimeter cube. right දැන් අපිට ඔය ගාන හදන්න පුළුවන්. ඔයාලා dm cube ම තියාගෙන question එක කළා නම් ඔයාලට එන්නේ මෙන්න මේ fourth answer එක. හරි? හැබැයි මේ විදිහට unit එක change කළොත් ඔයාලට එනවා answer 1 එක. හරි දැන් අපි බලමු answer 1 එනවද කියලා මේ question එක හදලා. method එකනේ important. right. එතකොට මේගොල්ලෝ අහන්නේ there is a titration between NaOH and HCl. හරිද? අහන්නේ මේ NaOH වල concentration එක in ppm. ppm වලින් අහන්නේ. දැන් මම එක පොඩි දෙයක් මුලින්ම කියලා ඉන්නම්. දැන් අපි අහලා තියෙනවා මෙන්න මෙහෙම relationship එකක්. මතකද? 1 ppm equal 1 milligram per decimeter cube කියලා එකක් අහලා තියෙනවා නේද? මෙන්න මේ relationship එක මෙතනට දාන්න පුළුවන්ද? මෙතනට දාන්න පුළුවන්. මේ relationship එක ළමයි මෙතනට apply කරන්න බෑ. මේක true වෙන්නේ very dilute aqueous solutions වලට විතරයි. ඒ කියන්නේ මේ relationship එක දාන්න නම් density එක 1 gram per cubic centimeter වලට equal වෙන්න ඕනේ. right?
දැන් මේක 1.1 නේ. ඒ කියන්නේ මේක අපි 0.1 නේ කියලා හිතලා ඉග්නෝර් කරන්න එහෙම හොඳ නැහැ. මේ 1.1 එක considerable effect එකක් කරනවා question එකට. හරි. ඒ හින්දා මේකට මෙන්න මේ රිලේෂන්ෂිප් එක දාන්න බෑ. right? ඒ කියන්නේ ඔයාලා මිලිග්‍රෑම් per decimeter cube වලට මේක කන්වර්ට් කළා කියලා වැඩක් නැහැ. right? ඒ නිසා normal විදිහට parts per million හොයන්න ppm හොයන්න. right? එතකොට මොකද්ද ppm කියලා කියන්නේ? ppm වලින් ගන්නවා නම් ළමයි ඔයාලා හොයන්න ඕනේ mass fraction of NaOH හොයලා ඒක 10 to the power 6 වලට දාන්න. අන්න එතකොට ppm value එක එනවා. මොකයි කරන්න ඕනේ? right? ඉතින් මොකද්ද mass fraction එක කියලා කියන්නේ? mass fraction එක හොයන්න නම් ඔයා mass of NaOH හොයාගෙන ඒක divide කරන්න total mass of the solution එකකින්. Then you can multiply that one by 10 to the power 6 to get the ppm value. මොකයි වෙන්න ඕනේ? right? ඉතින් මේ mass of NaOH හොයාගන්න තමයි ළමයි ඔය titration එක අපිට ගන්න වෙන්නේ. තව ඕක simplify කරන්න පුළුවන් නේ. දැන් mass of NaOH වෙනුවට උතෙන්ට apply කරත හැකි moles of NaOH into molar mass නේ. ඒ වගේ හදන්න පුළුවන්. ඉතින් මම ඔය level එකෙන් නවත්තන්නම්. අපි titration එක පැත්තෙන් data ටික අරගෙන ගාන හදාගෙන යමු. හදාගෙන ඇවිල්ලා mass of NaOH හොයලා ඔකට apply කරමු. ඒක නෝක තමයි ඔයාලා පටල ගන්න තැන. නැත්නම් titration knowledge එක ඒව ඔයාලා ළඟ තියෙනවා. ඒක අවුලක් නැහැ. මේ ගාන වැරදෙනවා නම් වැරදෙන්නේ ඔන්න ඔය 1 ppm equal 1 milligram per decimeter cube දාන්න ගියොත්. හරි. මෙන්න මේකයි method එක. හරි ක්‍රමේ mass fraction into 10 to the power 6 දාන එක. right. now මේක වෙන reaction එක තමයි NaOH and HCl දෙනවා ඔයගලන්ට NaCl and water. ඉතින් මේක stoichiometric coefficients 1:1 ඉන්නේ. ඉතින් අපිට තව ටිකක් ගන්න දේසි වෙයි. එයාලා කියලා තියෙනවා HCl ගියපු moles ගාන හොයන්න volume එකයි එයාගේ concentration එකයි. right? ඒකට මෙයාගේ moles ගාන අපිට ගන්න පුළුවන් N equal CV දාන්න. right? concentration එක 1 into 10 to the power minus 3 moles per decimeter cube. volume එක 5.5. ඒක decimeter cube වලට convert කළොත් තමයි unit එක cancel වෙන්නේ නේ. එන්න මේ වගේ 1000 වලින් divide කරලා මම ඒක decimeter cube කළා. so එතකොට එන්නේ 5.5 into 10 to the power minus 6 moles කියලා. તો ඒ ගානට equal moles ගාන moles of NaOH වලින් react කරලා තියෙනවානේ. 5.5 into 10 to the power minus 6 moles. ඊට පස්සේ අපිට ඕනේ mass of NaOH නේ. ඒක ගන්න මොකද මම කරන්න ඕනේ? NaOH ගේ molar mass එකෙන් multiply කරන්න ඕනේ. What is the molar mass of NaOH? If you add 23, 16 and 1, we will get it, ne? So the molar mass of NaOH will be 40 grams per mole. right? ඒක simplify කරන්නේ නැතුව අපි ඔහම තියාගමු. right? then mass of NaOH ඔන්න හොයාගත්තා. තව ඕනේ mass of the total solution. ඒකට තමයි ළමයි volume of the NaOH and its යාගේ density එක අපිට දීලා තියෙන්නේ. ඒතර අපි කොහොමද mass of solution හොයාගන්නේ? solution equal to density of the solution into volume of the initial solution. දැන් මේකේ ඔයගොල්ලෝ අර 5.5 and 5 cubic centimeter කියන volume දෙක පටල ගන්න එපා හොඳේ. අපිට ඕනේ වෙන්නේ NaOH ගේ volume එක. NaOH ගේ volume එක කීයද? 5 cubic centimeters. so density එක මම කෝ අපි වෙන units වෙනස් කරපු එක ගමු grams per centimeter cube. so ඒතර ඔයාලට ගන්නට එනවා 5.5 grams කියලා. right. ඉතින් ඔන්න ඔය ටික අපි apply කරමු අපේ මේ formula එකට. right. ඉතින් ඔන්න ඔය විදිහට apply කරා. ඔක්කොම grams වලින් එන හින්දා මම unit එක ලිව්වේ නැහැ. කොහොමත් fractions වලට unit එන්නේ නැහැ නේ mass fraction වගේ ඒවට. එතකොට මේ ඔක්කොම cancel out වෙලා යනවා. මේකත් cancel වෙනවා. ඒතර ඔයාලට එන්නේ 40 ppm කියලා. ඉතින් ඕකයි ළමයි method එක හොඳට බලන්න. මොනවද මේකේ ඔයගලන්ට ඉගෙන ගන්න තියෙන්නේ කියලා. හරි පුතාලා එහෙනම් අපි question number 7 කතා කරමු. මේකත් chemical calculations වලින් ආපු හොඳ question එකක්. ඉතින් ඔයගොල්ලෝ ගාන
මීට කියවලා බලන්න මේ question එක අපි කරනකොට මේක පොඩි parts වලට break කරගන්න ඕනේ. හරිද? ඉතින් මේ level එකේ questions ඔයාලගේ A level exam එකේ වුණත් එනවා. හරි? එතකොට සාමාන්‍යයෙන් මේ වගේ question එකකට approach කරන විදිහ ඔයාලා හොඳට practice කරන්න ඕනේ මේ වගේ තව questions වලට answer කරලා. අර වැඩිපුර questions කරලා ඒකේ pattern එක ඔලුවට දාගන්න. හරි? pattern එක ඔලුවට දාගන්න. එතකොට ඔයාලට අලුතෙන් question එකක් කියවුවාම ඒක කරන්නේ මෙන්න මෙහෙමයි කියලා automatically click වෙනවා. අන්න එතනට එනකන් ඔයා දිගටම questions practice කරන්න ඕනේ. ටිකක් කරලා අතහැරලා හරියන්නේ නැහැ. clearද? ඉතින් මේ වගේ questions හොඳ example එකක් ඔයාලට ඔය lesson එක ගොඩ දාගන්නේ කොහොමද කියලා idea එකක් ගන්න. හරි. ළමයි අපි එහෙනම් question එක බලමු. මේ question එකේ කියලා තියෙනවා propane කියන gas එක oxygen එක්ක react කරනවා කියලා. හරි. ඒක යාලා කියලා තියෙන විදිහ චුට්ටක් බලන්න. When 10 cubic centimeters of propane and 80 cubic centimeters of O2 placed in a vessel and given electrical energy. හරි. electrical energy එකක් දුන්නාම මේ reaction එකක් වෙලා C3H8 ඒ කියන්නේ propane will completely burn කියලා කියනවා. burn completely කියලා කියනවා. හරි. එතකොට ඕකේ පොඩි දේවල් ටිකක් ඉගෙන ගන්න ඕනේ. මොකද chemical calculation එකක් කියන්නේ ළමයි හැම වෙලේම chemical reaction එකක් එක්ක එන එකක්. හරි. එතකොට අපි ඉස්සෙල්ලාම දැනගන්න ඕනේ මෙතන වෙන reaction එක මොකක්ද? ඊට පස්සේ ඒක balance ද කියලා බලන්නත් ඕනේ. balance නැත්නම් balance කරලා ලියා ගන්න ඕනේ. මොකද එතන තමයි ඔයාලගේ calculation එකේ base එක හැදෙන්නේ. හරි? right. එතකොට මේ පොඩ්ඩක් මේක ගැන මම කියන්නම්. මේ જાතිය reactions ඔයාලට දුන්නාම බලන්න products මොනවද කියලා කියලා නැහැනේ. ඒ කියන්නේ ඔයාලා products මොනවද කියලා දැනගන්න ඕනේ. right? එතකොට ඕනම hydrocarbon එකක් complete combustion කළොත් එතකොට ඔයාලට හම්බෙන්නේ carbon dioxide and water. right? එතකොට ඒවා තමයි complete combustion වල products. එතකොට මේ propane කියන්නේ hydrocarbon එකක්. එතකොට මේ propane එකේ තියෙනවනේ carbon 3 carbon තියෙනවනේ ළමයි. ඔය carbon තුනම carbon dioxide වලට convert වෙනවා. එතකොට 3 carbon dioxide ඔයාලට හම්බෙන්න ඕනේ. C3H8 plus O2. එතකොට මේකේ තියෙන carbon ඔක්කොම ටික convert වෙනවා 3 carbon dioxide. ඊට පස්සේ ළමයි ඔයාලට පේනවා මේකේ hydrogen atoms 8 hydrogen atoms තියෙනවා. ඔය ටික ඔක්කොම convert වෙන්න ඕනේ water වලට. එතකොට ඔයගලන්ට හම්බෙනවා 4 water. මොකද එක water molecule එකක hydrogen atoms දෙකක් තියෙනවා. right? ඉතින් ඔන්න ඕක තමයි මේකේ products. දැන් ඕක දිහා බලාගෙන reactants පැත්ත balance කරන්න. දැන් oxygen අපිට ඔය ඔක්කොටම කීයක් යනවද? දැන් මෙතන තියෙනවා 4 oxygen atoms. ආයේ මේ side එකේ තියෙනවා 6 oxygen atoms for the carbon dioxide. හරි. එතකොට ඔක්කොම 10. 10 කියන්නේ 5 O2 ඔයා මේකට add කරන්න ඕන. එතකොට ඔන්න ඔහොම අපි numbers දාගත්තම අපිට එනවා ratio එක. අපි ඔකට කියනවා stoichiometry ratio එක. එහෙම නැත්නම් molar ratio එක කියලා කියනවා. ඕකෙන් අපිට පෙන්නනවා මේගොල්ලෝ react කරනකොට react කරන්නේ මොන ratio එකෙන්ද කියලා. ඕකේ meaning එක C3H8 1 mole එක oxygen gas එකෙන් 5 mole react කළොත් carbon dioxide 3 moles and water 4 moles හම්බෙනවා කියන එක. හරි? ඉතින් molar ratio එක. right. එතකොට දැන් question එක දිහා පොඩ්ඩක් බලන්න. මේගොල්ලෝ moles අපිට දීලා නැහැ. නේ? instead of moles මොනවද දීලා තියෙන්නේ? volume එක. දැන් එතකොට කොහොමද මේක volume එකෙන් හදන්නේ? මේක volume එකෙන් හදන්න පුළුවන්ද කියලා doubt එකක් එනවා. ඒතර මේක සමහර ළමයි මට මතකයි ඔක classes වල දුන්නාම මේක try කරනවා moles හොයන්න. දැන් අපි gases පාඩමේ ඔයාලට උගන්වනවනේ PV equal nRT කියලා formula එකක්. right? ඒක gases වලට දාන formula එක. gas එකක measurable quantity හතරයි තියෙන්නේ. pressure, volume, moles and temperature. ඕකෙන් තුනක් දුන්නාම අනිත් එක හොයාගන්න පුළුවන්. according to PV equal nRT equation. right? එතකොට අපි හිතමු නිකන් ඒක apply කරා කියලා. PV equal nRT ගත්තොත් ඔයාට moles හොයන්න නම් ඒගොල්ලෝ temperature එක දෙන්නත් ඕනේ. volume එක දෙන්නත් ඕනේ, pressure එක දෙන්නත් ඕනේ. ඉතින් ඔය ටිකෙන් volume එක විතරනේ ඒගොල්ලෝ දීලා තියෙන්නේ. pressure ගැන මුකුත් කියලා නැහැනේ. clearද?
ඕනනම් මෙන්න මෙතන කියලා තියෙනවා මෙන්න මෙහෙම දෙයක්. when all volumes are measured room temperature and pressure කියලා. හරි. එතකොට දැන් ළමයෙක්ට හිතෙන්න පුළුවන් මේක ඔන්න දැන් මම temperature එක room temperature නම් 25 celsius මේකට දානවා. ඒ කියන්නේ අපි කෙල්වින් කරලා දාන්නේ 298 කෙල්වින්. ආයෙ ඕනනම් pressure එක 180m කියලා දාලා මම මේ කොහොම හරි හදනවා කියලා try කරන් යන්න පුළුවන්. හැබැයි ඒක හරි approach එක නෙමෙයි. ඒතර ඔයා moles ගාන හොයා ගනි. එතකොට ඔයා moles හොයන ඔය හැම එකටම. ඒක ටිකක් හරි දිග method එකක්. වැරදි කියලා මම කියන්නේ. but ඒකට ගොඩක් time consume. ඒතර අපි මේ කරන්නේ MCQ නේ ළමයි. minimum calculation MCQ එකක් මම දකින විදිහට within 4 minutes ත් කරන්න ඕන. සාමාන්‍ය MCQ එකට 2.5 minutes වගේ allocate වෙන්නේ. හරිද? මොකද අපි 2 hours වලට 50 MCQ කරන්න එක. හැබැයි calculation එකට අපි තව චුට්ටක් වෙලාව දෙනවා. එතකොට අර statement questions වලින් time එක අඩු කරගන්න පුළුවන්. හරි? ඒවා ඉක්මනින් කරලා මේවට ටිකක් වෙලාව තියාගත්තා. දැන් එහෙම ළමෙක් try කරත් ඔය මේ method එකෙන් ගියොත් එහෙම ඔයා PV equivalent දාලා moles හොයලා ගියොත් එහෙම ටිකක් වෙලා යනවා. ඒකයි මේක මම එච්චර හොඳයි නැහැ කියලා කියන්නේ. හරි. හැබැයි ඔයාලට පේනවද මෙන්න මේ part එක when all volumes are measured at කියලානේ තියෙන්නේ. හැම එකක්ම measure කරලා තියෙන්නේ same conditions වල. ඒ කියන්නේ same temperature and same pressure කියන එක නේද ඔය කියන්නේ. right? එහෙනම් ඔයා මේක PV equivalent use කරලා moles හොයන්න යන්නේ නැතුව මෙන්න මේ විදිහ බලන්න. according to PV equivalent හරිද? R is a constant and here in this situation temperature is also a constant. Then we can say RT is constant. And since we measure the pressures at the same pressure, right? We can say pressure is also a constant. හරිද? එතකොට දැන් අපිට මේක කියන්න බැරිද? මෙන්න මේ වගේ. Volume is proportional to moles කියලා. ඒ කියන්නේ අපි volume එක moles වෙනුවට තමයි ඒක කියන දේ තේරුම් ගන්න. Instead of moles you can use volume because they are proportional. Clear? අන්න එහෙම කරන්න. දැන් මේක moles ඔයාට හොයන්න ඕනේ තමයි. හැබැයි moles වෙනුවට ඔයාට බැරිද volume දාලා ගාන හදන්න. මොකද මේ question එකේ අහලා තියෙන answers උත් ඔක්කොම අහන්නේ volume ගැනනේ. බලන්න ඒගොල්ලෝ අහලා තියෙනවා percentage change in the volume and the volume after the reaction when the gas is passed through alkaline medium. ඔන්න ඔය වගේ දේවල් ටිකක් නෑනේ. ඒගොල්ලෝ අහන්නෙම වොලියුම් එක ගැන. එහෙනම් ඉතින් ඉෂුව එකක් නෑනේ නේ. වොලියුම් වලින්ම ගාන හදාගෙන යන්න. ඉතින් ඔන්න ඕක ඔයාට පොඩ්ඩක් ක්ලික් වෙන්න ඕනේ මුලින්. නැත්නම් ඔයා කොච්චර මේකට පුරුදු වෙලා හිටිය ළමෙක් වුණත් සමහර විට moles හොයලා යන්න try කරන්න පුළුවන්. ඉතින් මේකයි මම කියන්නේ practice එක ඔයාලට important කියලා. දැන් මේ වගේ question එකක් කලින් කරලා තියෙන ළමෙක්ට මේක මෙතනදී ක්ලික් වෙනවා. right? එහෙනම් ඔයාට මේක හිතුන්නේ නැත්නම් ඔන්න අද පටන් ගන්න මේක. හරි? අද මේ question එකේ විදිහ ඉගෙන ගන්න. ඊට ආයෙ දවසක මේ වගේක් ආවොත් ඔයාට පුළුවන්. right. එහෙනම් අපි මේ method එකට යමු. Now we have the balanced chemical reaction for the propane combustion. හරි? එතකොට අපි කොහොමද මේකට approach කරන්නේ? දැන් මේකේ මේ දාන propane and oxygen ඔක්කොම react වෙන්නේ නැහැ. clear දැන් propane completely burn වෙනවා. හැබැයි oxygen completely ඉවර වෙනවද කියලා අපිට idea එකක් නැහැ. ඉතින් අන්න ඒ වගේ වෙලාවට හරි limiting reactant එකක් ඉන්න වෙලාවට අපි පොඩි method එකක් ඔයාලට කියලා දීලා තියෙනවා. ඒ තමයි මේකට use කරන්න ළමයි added reacted and remaining කියන method එක. හරි? දැන් මේක calculations lesson එකේදී මම ඔයාලට කියලා දුන්නේ added moles ගන්න, reacted moles ගන්න, remaining moles ගන්න කියලා. හරිද? එතකොට දැන් moles අපි ගන්න දන්නේ නැහැ නේ ළමයි නේද? What we know is the volume. එතකොට අපි volume එක ගන්න. එහෙනම් added volume cubic centimeters, reacted volume ඔන්න ඔය විදිහට centimeter cube වලින් measurements ගන්න. මොකද අපි මෙතන ගත්තා always volume proportional to moles when pressure and temperature are constant. right? දැන් මම method එක ඔයාලට ඔලුවට යන්න ඇති. දැන් මේකට apply කරමු. දැන් ළමයි added moles added volume එක. හරි? C3H8 ගේ 10
cubic centimeters. From oxygen we added 80 cubic centimeters, but we didn't had any carbon dioxide or water at the beginning. ඊට පස්සේ reacted ගන්න. දැන් reaction එකකට යනකොට මොකද වෙන්නේ? මම කලින් කිව්වා when we have 1 mole of C3H8 you need 5 moles of oxygen. අන්න ඒ වගේ කතාවක් නේ තියෙන්නේ. එතකොට 10 cubic centimeters එක්ක O2 වල 10 cubic centimeter react කළා නම් අපිට ඕනේ කරනවා O2 වලිනුත් ඒ වගේ 5 times නේ 50 cubic centimeters. හරි ඉතින් අපි යන්නේ ඒක ගන්නේ කොච්චරක් react කරනවද කියලා මෙන්න මේ stoichiometry ratios වලින්. හරිද? එතකොට හිතන්න when 10 cubic centimeters of C3H8 is reacting, how much volume of carbon dioxide and water you will get, right? එතකොට ඔයාට හම්බ වෙනවා මෙතනින් 30 cubic centimeters and 40 cubic centimeters. cleared? පොඩි දෙයක් තියෙනවා. අපි මේ ඔක්කොම measure කරන්නේ room temperature and pressure නේ. the room temperature කියන්නේ ළමයි 25 degree Celsius. room temperature එකේදී මේ entities ගැන හිතන්න හපා. C3H8 is a gas, oxygen is a gas, carbon dioxide is a gas, but water, it is not a gas, no? At room temperature, water is a liquid. Water will be a gas after you are passing 100 degrees Celsius. clear? එහෙනම් දැන් මේක liquid එකක්. එතකොට ඔය හැදෙන 40 cubic centimeter ළමයි gas නෙමෙයි, ඒක liquid. පොඩක් මතක් වෙන්නත් එක්ක ඕක කොහොම ලියලා තියෙමු. right, then remaining ඔයා count කළොත් remaining then C3H8 total volume එක react කරන්නේ. එතකොට no remaining volume will be there. ඕනනම් අපිට තව වැඩි හොඳට ලියලා තියෙන්න හැකි. This is our limiting reactant. Until all the C3H8 is finished, this reaction is going to happen. After that, it's going to stop. හරි ඉතින් oxygen වලින් 30 cubic centimeter remain වෙනවා. හැබැයි ඉතින් වැඩක් නැහැ. C3H8 ඉවරයිනේ. Then you will get 30 cubic centimeters of carbon dioxide. And let's ignore this one because it is a liquid. याव නොගෙනීමු නැත්නම් අපිට calculation එකේදී පැටලෙයි. right ඉතින් ඔන්න අපි question එක findings ටික අරගෙන තියෙන්නේ. දැන් ඒගොල්ලෝ අහන answer එකට මේක match කරමු. දැන් අපි කියවලා බලමු මේ part එක. ඒගොල්ලෝ අහන්නේ මොකද්ද? percentage change in volume of the gas mixture after the reaction. මෙන්න මේක තමයි ඒගොල්ලෝ අහන්නේ. percentage change in the volume after the reaction. ඒගොල්ලෝ අහන්නේ ළමයි volume after the reaction නෙමෙයි. change. හරි. එතන අපි ඔක පොඩ්ඩක් හොඳට grasp කරගන්න ඕනේ මේ මොකක්ද අහන්නේ කියලා, right? එතන අපි මෙහෙම ලියමු. දැන් මෙයාගේ volume before reaction, right? Volume before reaction is lamai 10 plus 80, which is 90 cubic centimeters. Then we can get the volume after the reaction. So then we get 30 cubic centimeters of O2 as a gas and 30 cubic centimeters of carbon dioxide as a gas. Api water tika ignore karna because it is a liquid, right? So then you get 60 cubic centimeters of total volume, right? එතකොට මේ after volume එකනේ. So ඔයාලා ගන්න ඕනේ volume change එක. Volume change. So volume change will be what? We can say V initial minus V final. So V initial is 90 cubic centimeters and V final is 60 cubic centimeters. Then you get 30 cubic centimeters. We can call this one as lamai delta V also. Delta V කියලා කියන්නත් පුළුවන් difference. Then they are asking that not the volume change ne. They are asking the percentage. So then how do we get the percentage? Percentage එක ගන්න කොහොමද? හරි. Delta V percentage is equal to VI minus V final division V initial. Initial volume එකෙන් fraction එකක් විදිහට මේක පෙන්වන්න ඕන. Then you put it into 100% to get the percentage. හරි ඉතින් මේක හොඳට focus කරන්න අහන දෙයට ගැලපෙන්න formula එකක් ලියා ගමු. හරි ඉතින් මේවා theory classes වල වෙනම උගන්වන්නේ නැති වෙන්න පුළුවන්.
but question එකේ අහන විදිහට ලියා ගන්න දැන් කරන්න කොහොමද කියලා ඔයාලට තේරෙනවා ඇති. Change as a percentage, right? එතකොට initial volume we got the percentage ni 30, initial volume was 90, then we put it into 100%, right? එතකොට එන්නේ 1/3, so 33.33%. That's the volume percentage, delta V as a percentage. හරිද? එතකොට එහෙම තියෙන answers එකයි තියෙන්නේ. ඉතින් එතනින් ඕනනම් කෙලින්ම ඔයාට answer එකට යන්න පුළුවන්. but අපි අනිත් point එකත් කතා කරලිමු. ඒගොල්ලෝ දේවල් දෙකක් අහනවානේ ළමයි. මොකක්ද අනිත් part එක? ඒකත් ඔයාලට important දෙයක්. හරිද? දැන් මේ හයිඩ්‍රෝකාබන් එක burn කරලා හම්බෙන resulting gaseous mix එකක් තියෙනවනේ. carbon dioxide and water සහ ළමයි remaining oxygen is also there. When මේ gaseous mix එක after the reaction is passed through an alkali medium. ඔයගොල්ලෝ අහන්නේ මේ alkali medium එකත් through pass කරාම remaining volume එක. එතකොට alkali medium එකේදී මතක තියාගන්න ඕනේ දේ තමයි මොකද්ද? එතනදී CO2 is absorbed. ඔන්න ඔය point එක මතක තියාගන්න. Alkali medium, usually we can use NaOH. NaOH with carbon dioxide, what will happen? When you pass through carbon dioxide gas through an aqueous solution of NaOH, what is the reaction going to happen? Right? මෙන්න මේක වෙනවා. sodium bicarbonate aqueous solution එක හැදෙනවා. ඒතර අර පේනවා carbon dioxide ටික absorb වෙනවානේ. එතකොට total remaining volume එක V final එක 60. ඒ 60 ආවේ කොහමද? V carbon dioxide then VO2 add වෙලා. දැන් ඔයා alkali medium එක through pass කරාම ඕකේ මොකද වෙන්නේ? carbon dioxide ගේ volume එක subtract කරන්න වෙනවා. එහෙනම් after passing sodium hydroxide, remaining volume 60 minus 30. හරි, කියන්නේ carbon dioxide ගේ volume එක subtract කරොත් you will get again 30 cubic centimeters. ඒ තමයි අපිට ඇත්තටම volume of oxygen. clear? ඔන්න කොහොමයි ළමයි question එක හදන්නේ. හොඳට බලන්න. ඔතන හොඳ question එකක්. අපි moles වලින් නෙමෙයි, මේකේ හොඳ points ටිකක් තියෙනවා highlight වෙන්න නේ. අපි question එක moles වලින් නෙමෙයි කළේ. නේ? Instead of moles we use volume. Then we got according to PV equivalent RT volume proportional to moles. Then we use the balance chemical equation of the propane combustion. ඒකෙත් reactants අඳුර ගන්න විදිහ මම කිව්වා. combustion එකේදී always CO2 and water තමයි හම්බෙන්නේ complete combustion නම්. හරි, then we use ARR method, added reacted remaining method, to get how much volumes are given at the end. හරි, ඊට පස්සේ room temperature එක නිසා ළමයි මතකද water ignore කරා. හරි, water ignore කරා. ඊට පස්සේ එයාලා අහපු question එකත් හරි අමුතුයි. volume percentage change in volume. right? ඒ කියන්නේ remaining volume එක calculate කරලා, right? ඊට පස්සේ ඒක initial volume එකෙන් change එක අරගෙන ඒක initial volume එකෙන් fraction එකක් විදිහට දානවා. right? ඊට පස්සේ අන්තිමටම තව අහලා තිබුණා. එතනිනුත් නැවතිලා තිබ්බේ නැහැ. remaining solution gases sample එක when you pass it through an alkali medium, what will be the final volume? ඒකට alkali medium එක through pass වෙනකොට CO2 absorb වෙනවා. ඒතර CO2 ගේ volume එකත් subtract කරලා බලන්න ඕනේ. ඒතර අපි finally එන්නේ වාට remaining oxygen volume එක විතරයි. ඉතින් මේ වගේ හොඳ question එකක් ඔයාලට study කරන්න. මේක ඔයාලගේ important question book එකේ ලියලා තියාගන්න. Okay, Lama, now let's look at the question number 8. So it's asking about the correct statement. So there are 5 statements. You have to select the correct one, and then other 4 statements will be wrong, right? Once we found the correct statement, let's try to write reviews for all of them, why others are wrong and why the correct one is there. Okay, let's look at the first one. A 5 bond is formed by lateral overlapping of p atomic orbitals. Okay, now just think a little bit.
then you will figure out that statement is correct. Yes. Okay, very good. So then we have our answer ne. හරි ඉතින් බලමු මේකයි හරියටම හරි ගියේ කියලා. First of all, tell me the shape of the p atomic orbital. Yeah, it is dumbbell in shape. Right, s orbital is spherical, p orbital is dumbbell. Right, there are 3 p orbitals which are perpendicular to each other. And when we go to the d orbital shape, එයාලගේ shape එක වගේ නෑ. Right, ටිකක් එක්කෙනෙක්ගේ දෙන්නේගේ ඔක පොඩක් change වෙනවා. Right, so however අපිට ඕන වෙන්නේ s and p විතරයි. s spherical, p dumbbell කියලා මතක තියාගන්න. Right, එතකොට මේ 5 bonds හැදෙන්නේ මෙන්න මේ විදිහට තමයි. මේ statement එක ඔයාලා පාඩම් කරලා තියාගන්න, memorize කරගන්න. Lateral overlapping of p atomic orbitals. Right, මොකද්ද මේ lateral කියලා කියන්නේ? Let me first of all draw a p orbital and then I'm drawing this dotted line. දැන් මෙන්න මේකෙන් represent කරන්නේ ළමයි internuclear axis. Internuclear axis INA කියලා මම short form එකෙන් ලියුවා. Right, මේ internuclear axis එකට along නෙමෙයි ඒක දිගේ එන්නේ නැතුව side by side දෙනවා නම්, right, then we call it as lateral overlap. එතකොට ඒ කියන්නේ මෙන්න මෙහෙම තව p orbital එකක් මේකට parallelly තියලා ඒ දෙන්න මෙහෙම approximate වෙනවා. So this is what we call as lateral overlap. දැන් හිතන්න p orbital එකක් එයාගේ axis එක දිගේම මෙහෙම එනවා නම් overlap වෙන්න අපි ඒකට කියන්නේ linear overlapping කියලා. Right, so this is pp linear overlap. By any linear overlapping you will get a sigma bond. Right, then when s orbitals are overlapping they also overlap linearly. So s orbitals උත් හැම වෙලේම ss linear විදිහට තමයි තියෙන්නේ. ඒතර ඒගොල්ලෝ 5 bonds හදන්නේ නැහැනේ. මොකද එයාලට lateral එන්න බෑ. එන sigma bonds විතරයි. ආයෙ තව ඕනනම් පුළුවන් sp. sp linear විතරයි. නේ? ඒකත් internuclear axis එක දිගේ එන්නේ. ආයෙ තව ඕනනම් පුළුවන් ළමයි hybrid orbital ගත්තොත්, right, hybrid orbital වල shape එක නිකන් මෙන්න මේ වගේනේ තියෙන්නේ. So ඒකට බලන්න laterally overlap වෙන්න බෑ. Right, ඒගොල්ලෝ කරන්නේ linear overlapping විතරයි. හිතන්න මේ orbital එක s orbital එකක් එක්ක linear overlap වුණා කියලා. ඔන්න ඔය වගේ. එතකොට අර overlapping එක තියෙන්නේ along the internuclear axis. That's what I want to highlight here. හරිද? හැබැයි lateral overlapping එකක් කරා කියන්නකො. එතකොට මොකද වෙන්නේ? Right, අපි ඔන්න අහපව් internuclear axis එකක් අඳිමු. මෙන්න මේ විදිහට ඒගොල්ලෝ internuclear axis එක දෙපැත්තේ තමයි overlapping එක වෙන්නේ. So මේකට තමයි අපි 5 bond එකක් කියලා කියන්නේ. ඉතින් s orbital වලට එහෙම නැත්නම් hybrid orbital වලට එහෙම ඔක කරන්න බෑ. මොකද hybrid orbital එකක් ආවා කියන්නකො. මේ downward side එක පොඩිනේ. ඒතර ඒක කොහොමද laterally overlap වෙන්නේ නේ? මෙහෙම overlap වුණා කියලා වැඩක් නැහැ. මේකත් මොකද වෙන්නේ? මෙහෙට pull වෙලා දෙපැත්තට pull වෙලා sigma bond එකක්මයි ආයෙ හැදෙන්නේ. ඒ නිසා අර මේ 5 bonds හදන්න පුළුවන් p orbitals වලට විතරයි. right, ඉතින් මේ statement එක හරියටම කියලා තියෙනවා. ඔය තමයි කතාව. ඒතර මේ electron cloud එක තියෙන්නේ මෙන්න මේ වගේ කියලාත් අපි කියලා දෙනවා. ඒ කියන්නේ in either sides of the internuclear axis. right, clear නැතිනේ නේද? Now let's look at why other 4 statements are incorrect. Let's take the second one. Compared to sigma bonds, 5 bonds are more stable. That's wrong. Why? Because ළමයි මේ 5 bonds වල තියෙන්නේ lateral overlapping එක. lateral කියන වලට පේනවා දැන් මම අඳපු ඒ diagrams වල විදිහට. ඒගොල්ලෝ අර internuclear axis එක දිගේ නෙමෙයි overlap වෙන්නේ in either side. ඒකට ඒක ඇත්තට stable නෑ. clearද? මොකද නිකන් ඔයාලට තේරෙන strength එක මදි. right, and compared to sigma bonds are happening along the internuclear axis. That is much better. right, ඒ හින්දා එයාලගේ sigma bond එකක් තියෙනවා නම් ඒක strength එක වැඩි. හරි, so linear overlappings are more strong. ළමයි මෙන්න මේ විදිහටත් ඕක explain කරන්න පුළුවන්. nucleus එකේ ඉඳන් ගත්තොත් එහෙම sigma bond එකට තියෙන bond length එකට වඩා, හරිද? දැන් හිතන්න මේ තියෙන 2 nuclei කියලා. හරි, එතකොට එයාලගේ sigma bond එක හැදෙන්නේ මෙන්න මේ හරිය overlapping එකක් වෙලා. හැබැයි 5 bond එක හැදෙන්නේ ටිකක් උඩ හරියෙන් overlapping එකක් වෙලා. දැන් බලන්න
sigma bond එකට තියෙන bond length එකයි phi bond එකට තියෙන bond length එකයි difference එක. ඔයාලට තේරෙනවද මේ phi bond එකේ R2 කියන phi bond එකට nucleus එකේ තියෙන bond length එක ටිකක් වැඩි. cleared? එතකොට bond length එක කිව්වට අපි එතන කියන්නේ අර overlap වෙච්ච electron pair එකට තියෙන distance එක. ඒක phi bonds වල ටිකක් වැඩි sigma bonds වලට වඩා. හරි? එතකොට අපි overlap වෙච්ච electron pair එක nucleus එකට ටිකක් ඈතින් නම් තියෙන්නේ. ඒ bond එක, ඒ overlapping එක අපි කියනවා weak කියලා. එහෙමත් මේක explain කරන්න පුළුවන්. right? එතකොට මේක අපි මෙන්න මෙහෙම වගේ අපි Coulomb's law එක use කරනවා. ඔක තව ටිකක් හොඳට කියන්න. F equal z plus into z minus over r square. ඔන්නෝක තමයි Coulomb's law එකේ තියෙන්නේ. ඔයාලට තේරෙනවද? Electrical attraction force is proportional to the charge product of charges, and it is inversely proportional to the square of the distance between the two charges. එතකොට දැන් R2 කියන එක ලොකු වෙන ළමයි. එතකොට ඒක inversely square එකට තමයි proportional වෙන්නේ. right? ඔයාලට තේරෙනවද? එතකොට ගොඩක් distance එක bond distance එක වැඩි වෙන්න මොකද වෙන්නේ? මෙන්න මේ attraction force එක ගොඩක් අඩු වෙනවා. right? ගොඩක් අඩු වෙනවා. because ඒක square එක වෙලා තමයි affect කරන්නේ. right? ඔන්න ඔහොක ඔළුවේ තියාගන්න. ඒකත් එක reason එකක් අපිට explanations වලදී කියන්න පුළුවන් why phi bond is comparatively weaker than sigma bond. Right? Clear? Right. Now let's go to the third statement. In the third statement, ඒකත් වැරදි වෙන්න ඕනේ. Only SS, SP and PP atomic orbitals can form sigma bonds. right? එහෙම වැරදි. ඔයාලට පේනවද මම මේ ලියලා තියෙනවා hybrid orbital එක. මේක sp2 හරි මොකක් හරි වෙන්න පුළුවන්. ඒවත් අපිට linear overlappings වලට ගන්න පුළුවන්. ඒතර අපිට ලියත හැකි hybrid orbitals are making sigma bonds too. අපිට examples විදිහට දෙන්න පුළුවන්. මොනවද? ඔයගලන්ට පුළුවන් sp s sp2 I 2p overlapping නේද? අන්න ඔය වගේ එක එක විදිහේ structured වල answers වල ලියද්දි හම්බෙන්නේ sigma bonds අඳුර ගන්නකොට. ඒ වගේ ඕන තරම් ලියත හැකියි. even අපිට කියත හැකි ළමයි hybrid orbitals උත් overlap වෙනවා. ඒ ඔක්කොම sigma bonds තමයි. right? ඉතින් මෙහෙම basically 5 bonds හදන්නේ p විතරයි කියලා memorize කරගන්න. right? Then look at the fourth statement. Linear overlapping of hybrid orbitals can form 5 bonds. No, it's never. Always linear overlappings of hybrid orbitals make sigma bonds. Right? That's very simple. අපි ගොඩක් ඔක කතා කළා. Then let's go to the fifth one. Lone pair around the central atom do not contribute to the shape. ඒකත් වැරදි. Lone pair එකක් ඉන්නකොට shape එක වෙනස් වෙනවා. මොකද lone pair is also a repulsion unit. නැද්ද? එයත් nucleus එක ළඟ ඉඳලා එයත් අනිත් bond pairs එහෙම repel කර තමයි එයා ඉන්නේ. දැන් අපි පොඩි simple example එකක් ගමු. දැන් අපි ගත්තොත් එහෙම ළමයි BCl3. දැන් මෙයා ඉන්නේ only 3 bond pairs නේ. right? Only 3 bond pairs. එතකොට මෙයාගේ geometry and shape both will be trigonal plane. right? You get the 120 angle between each bond. හැබැයි මේක ගන්න අපි ගමු NCl3 ගත්තොත් එහෙම there is a lone pair also. So because of the lone pair other 3 bond pairs will be pushed away. right? එතන මෙයා මොකද මෙහෙටත් push කරනවා. එතන මේ angle එක different වෙනවා. shape එකත් වෙනස් වෙනවා. clear? tetrahedral geometry and pyramidal shape. clear? එතකොට ඒකෙත් හැබැයි bond pairs 3යි තිබුණේ නේ. දැන් අර විදිහට bond pairs විතර නම් affect කරන්නේ. මේගොල්ලන්ගේ shapes equal වෙන්න බෑ. එහෙමුනේ නෑනේ නේ. ඒතර මේක 1 bond pair 3 bond pairs and 1 lone pair තිබිලා total repulsion units 4 උන හින්දා තමයි මේ geometry එක ආවේ. So that obviously ඔයගොල්ලෝ දන්නවා lone pairs are affecting the geometry and shape. okay? So ඉතින් හොඳට ඒක මතක තියාගන්න. right? That's the review for the question number 8. Okay, lamai. Let's look at the question number 9 and also with the 10. You can see both questions are ABCD questions. ඒ කියන්නේ ළමයි මේකේ එක answer එකක් විතරක් නෙමෙයි. Maybe there may be several answers. Right? And for example, if you take
A and B, if they are correct, you select the answer 1. අන්න ඒ වගේ. then multiple option correct things තියෙන්න පුළුවන්. then let's say B and C, you have to mark the answer as 2. then C and D, you have to mark the 3. then A and D, finally answer 4. then if you have any other combination, let's say A B C D all, or you can say only A, something like that, or any other combination A and C, okay, write that. Then you are going to mark answer as 5. That's the way of these A B C D questions. In your A level exam, you will get questions from 31 to 40 from this type of questions. Okay, right. Now බලමු. මේකේ අහන්නේ මොකද්ද? In the 9th question they are asking which of the following pairs have similar chemical properties. You have to remember something, no, from your atomic structure lesson. Similar chemical properties තියෙනවා නම් ළමයි මොකද්ද වෙන්න ඕනේ? Those atoms must be isotopes of the same element. Okay, isotopes of the same element. දැන් මොනවද මේ isotopes කියන්නේ? Isotopes කියන්නේ ළමයි, their mass number is different and they have the same atomic number. So why did this mass number was different? Mass number different උනේ ළමයි due to neutrons, because they are having different number of neutrons, right? The atomic number same වුණා, එයාලගේ same number of protons තියෙන හින්දා. and however mass number කියන්නේ මොකද්ද? protons plus neutrons නේ. ඒ නිසා neutron වෙනස් වෙනකොට mass number එක change වෙනවා. හරි, දැන් එහෙමයි අපි isotopes අඳුරගන්නේ, right? ඉතින් chemical property same වෙන්න තව එක පොඩි fact එකක් ඔයා consider කරලා බලන්න. දැන් මේ chemical reactions වලදී මොකද ඇත්තටම වෙන්නේ? chemical reactions වලදී ළමයි ඔයාලගේ electrons exchange වෙනවා. electrons are exchanged. ඒ හින්දා electron ගානත් same වෙන්න ඕනේ. right? දැන් අන්න ඒ නිසා තමයි අපිට first answer එක ගන්න බැරි. දැන් H11 වල එක electron එකක් තියෙනවා. හැබැයි මෙයාගේ no electrons. H+ වල. ඒ තිබ්බ electron එකක් අයින් වෙලා. ඒතර H11 කරන reactions උයි H+ කරන reactions උයි කියන hydrogen atom එකයි hydrogen ion එකයි කරන reactions වෙනස්. So we can't expect them to have the same chemical property. then example එකක් විතර ගත්තොත් hydrogen atom එකක් නිකන් ගත්තා කියන්නකො with single electron, එක මාරම reactive. We call it as a free radical. මාර ඉක්මනට ටක් ගාලා කාත් එක්ක react කරනවා. but H+ ගත්තොත් එයාගේ reactivity කියන property එක නැති වෙලා තියෙනවා. ඒ නයින් අඩු වෙලා තියෙනවා. because එයාගේ අර තරම් reactive නෑ. electron එක දීලා ඉවරයිනේ. ඒතර ඔන්න මෙයාට ඕනනම් පුළුවන් H+ ට කවුරු හරි electron pair එකම දෙනවනම් එයත් එක්ක එකතු වෙලා bond එකක් හදන්න. අන්න එහෙම දෙයක් කළයි. right? dative bonds. right? අන්න ඒ වගේ මොනවා හරි කරයි නැත්නම් ඒ අරින්න එයාට මුකුත් කරගන්න බෑ. ඒ තමයි යාගේ chemical property එක. so එතකොට even though they share the same atomic number and same mass number, let's say they are the same isotope, එයාලගේ chemical property change වෙන්න පුළුවන් depending on the number of electrons. right? ඒක හොඳ point එකක්. it's a good question. ඒ point එක මතක් කරලා තියෙන නිසා. then under the same reason you can't take answer B also, because again the same thing, nitrogen atom and nitrogen nitride ion. so here you have just 7 electrons, here 7 plus 3 10 electrons තියෙනවා. එහෙනම් chemical property change වෙනවා. හරි, අපි මේක ලියමු. they have different chemical properties due to having different number of electrons. okay, then let's go to the next one, C. C වල ඔන්න තියෙන්නේ carbon ගේ isotopes දෙක. right? isotopes දෙකක් තියෙනවා. ඒතර ඒගොල්ලන්ගේ electrons උත් same නේ ළම. this one has 6 electrons and this one also has 6 electrons. so they will have the similar chemical property. right? ඊට පස්සේ ඒක අපිට answer එක විතර ගන්න පුළුවන්, but මේක ගන්න බෑ because this is carbon, this is nitrogen, different elements. isotope එකක් විදියට ගන්න බෑ. right? එතකොට මෙයාගේ chemical properties change because this has 6 electrons and this has 7 electrons. එතකොට basically මේකට මේ approach එකත් හොඳයි නේද? දැන් chemical property same වෙන්න නම් ඔයාලට කියන්න පුළුවන් මේ අපි ගන්න couple එකට එකම electron ගාන තියෙන්න ඕනේ කියලා. plus එකම element එක වෙන්න ඕනේ කියලාත් කියන්න. අන්න ඒක check කරා නම් වැඩේ හරි. so you have only one answer.
මේක other combination එකක් නේද ළමයි? එහෙනම් we have to say the answer 5. Right. That's about the question number 9. Okay. Now let's go to the 10th question. In the 10th question, they are asking the ions molecules with more than 3 atoms in the single plane. හරි එකම plane එකේ atoms 3කට වඩා තියෙන්නේ මොන molecules වලද මොන ions වලද කියලා අහන්නේ. right. එහෙනම් ළමයි මේගොල්ලෝ අහන විදිහට අපිට මෙයාලගේ structure එක ගන්න වෙනවා. right. ඉතින් මේක ABCD question එකක් නිසා අපි කෝකටත් explanation purpose එකට structures ටික අඳිමු. නැත්තම් මම කියන්නේ නිකන් හිතලා උනත් ගන්න බැරි නෑ. right. මම එහෙම method එකක් practice කරේව ඕගලන්ට දැන් කලින් question එකක. right. we'll see. හරි. මම මේ molecules ටික ළමයි ඔයාලත් එක්ක අඳින්නම්. පොඩ්ඩක් මම කියලා දෙදී මේ වැඩේ කරන්න. දැන් silicon ගත්තොත් එයාගේ එයානේ group 14 වල hydrogen usually single bonds නේ හදන්නේ නේ. ඒකට මේ විදිහට bonds හැදුවොත් අපිට එක lone pair එකක් එනවා. ඒකෙන් අපිට silicon ගේ minus charge එක පෙන්වන්නත් පුළුවන්. ඒතර මේක ඇවිල්ලා මොන shape මොන geometry ද මෙයාට තියෙන්නේ? මෙයාට තියෙන්නේ tetrahedral geometry and pyramidal shape. tetrahedral geometry එකේදී ළමයි එකම plane එකේ atoms ගොඩක් නැහැනේ. ආ මොකක් හරි plane එකක් ගත්තොත් there will be only 2 atoms in the same plane. එහෙනම් මේක answer එකක් විදිහට ගන්න බෑ. right. එහෙනම් අපි යන් ඊළඟ question එකට. ඊළඟ answer. sorry. SF4. SF4 sulfur usually have SF4. Sulfur has 6 valence electrons and fluorine is making only one bond with each fluorine, right? So එතකොට sulfur ගේ 6 electrons වලින් fluorine එක bond වෙන්න 4 electron අයින් වුණාම there will be one lone pair on sulfur SF4, right? එතකොට there will be one lone pair and one lone pair and 4 bond pairs, right? එතකොට basically trigonal bipyramidal geometry and the shape will be seesaw. මේකට match වෙන විදිහට අපි diagram එක build up කරමු. දැන් ලුයිස් method එක use කරලා ආඩ මේක ඇඳලා එහෙම ගන්නත් පුළුවන්. දැන් මේකේ එකම plane එක ගත්තොත් එහෙම. එකම plane එකේ atoms ඉන්නේ කීයද? maximum 3 දෙනයි නේද ළමයි? දැන් බලන්න මේ plane එක ගත්තොත් linear plane එකේ 3 atoms. and trigonal plane එක ගත්තොත් එහෙම ඒකේ ඉන්නේ only 3 atoms. එහෙනම් අපිට මේක answer එකක් විදිහට ගන්න බෑනේ. trigonal bipyramidal geometry and seesaw shape. කට additionally ඔන්න මම ලියුවා. right. එහෙනම් අපි ඊළඟ molecule එකට යමු. ICl4 minus. iodine is the central atom and it is having 7 valence electrons and with the minus 1 කියන්නේ තව electron එකක්. with that you are having 8 electrons. out of that 8 electrons 4 chlorine atoms are making, as when they are at the peripheral atom they are making single bonds. That you have to subtract 4 electrons from the 8. Then you have another 4 electrons which are there as lone pairs. So 2 lone pairs and 4 bond pairs will be there. So iodine, එතකොට octahedral geometry. එතකොට මේ කට්ටිය ඉන්නේ එකම plane එකේ නේ. horizontal plane එකේ. එතන ඉන්නවා atoms ඔක්කොම කීයක් ඉන්නවද? with the iodine there are 5 atoms in the same plane. එතකොට ඒක අපිට answer එකක් විතර ගන්න පුළුවන් නේ. and this is having octahedral geometry square plane. හරි. ඊට අපිට ඒක answer එක විතර ගත්ත හැකි. අපි එහෙනම් යනවා ඔන්න අන්තිම එකට. PCl2F3. So phosphorus 5 valence electrons are there. එතකොට chlorine දෙකකුයි fluorine තුනකුයි bond වුණා කියන්නේ ළමයි. ඔක කෙලින්ම ඔක්කොම bonds වලට යනවානේ. එතකොට 5 bonds around phosphorus. That means it is having trigonal bipyramidal geometry and shape. එතකොට මම fluorine atoms තුන එකම plane එකට ගත්තා. එකම plane එකේ කට්ටිය ගත්තොත් ළමයි ඔයාලට පේනවා දැන් trigonal plane එකේ ඔයාලට පේනවාද atoms 4ක් ඉන්නවා. fluorine 3යි phosphorus 1යි. so එතකොට අපිට කියත හැකි 4 atoms ඉන්නවා කියලා.
right? ඒතර අපිට ඒකත් ආන්සරයක් විතර ගන්න පුළුවන්. then C and D will be the answer. CD ආන්සරක වෙනවා නම් අපි අර කලින් කම්බිනේෂන් එකේ විදිහට අපි ගන්නේ answer 3. right. ඉතින් ඔන්න ඔහොමයි මේ question එක review කරන්නේ. මම කියන්නේ පුළුවන් තරම් ඉක්මනට ලුයිස් ස්ට්‍රක්චර් එක ගන්න try කරන්න. අර මම උගන්වපු method එක ඔයගොල්ලෝ හොඳට practice කරන්න. ඒකෙන් තව speed එක වැඩි කරගන්න පුළුවන්. okay. right. එතකොට මේ තමයි අපේ paper practice paper 5 එකේ review එක. මම මේක මම මුලින් advice කළා වගේ හොඳ review එකක් තමන්ම හදලා තව additional points add කරලා හදලා තියාගන්න. හොඳට study කරන්න මේක. ඒ වගේ අපි තව papers වලින් ඉස්සරහට හම්බෙමු. questions වැඩියෙන් කරන තරමට තමයි ඔයගලන්ට මේ level journey එක ලේසි වෙන්නේ. right. එහෙනම් හැමෝටම සුබ දවසක්. හොඳට studies කරන්න.